nebinde ebinge. Twakire esimi ase enamba 0700 301 301 gose 0722 347 371. 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Shukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwege bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwege bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwege bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design mkwege bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atana ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira lekero umwana nkonyora ale kibesa ekyo soma nande nato tebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi ni gutras kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyo liro bumanyi uburago konye asubagima obumakiaya. Chi tariki nikomi homo tinyino yokano makano yugo chirubere merongo hebere ne tano nomo mwancho mo gelinde no kwege nambi yorando nsia sole nango kwanire nabayigo kokwaligane kanyora hamangana mayeye kyunga chinsebere chabone butiko literane seras nyakunde a sense milimanyerero ni gari Wilson makoli nago sabire tuskale. Kuchaki kiunga chinsebire nige mambia ya lero higa chaba be bunge ya Kitutu Chache South kurwase kenyoro gya jogo nigo bakorokoro bekana igoro yorobebe ase chiabisi
chomugambi korwanya libali chache chirobeire gochikwagachwa ingane yega nigo yareta liberera litinde ase okobolia abana siasa gosika chimbebe asobokorari wechibunge chabo muri kitodibo ni asanya naroboti rwa senchira yoboikirano. Nokorobekana ogotindi gwakoreka n'abamenyi be location ya Jogo yogotoka ebunge ya Kitutu Chache South ase batebirenga n'elimocho chiabisi chia Bosongo division echo chikageire koba ebunge ya Nyaribari Chache kubekerwa ebana ime ya Kitutu Central ingana bono batebire nigo chikageire gochikwagachwa bwangoiga. Kwa majina naitwa Samuel Otaro Miroro, mimi ni residence ya Jogo location. Leo hii tumekuja hapa kwa sababu ya mambo ambayo tumeona yamekuwa ya ajabu sana ambayo hatujawahi kuona. Jogo location ni location ambayo tumepewa ambayo ni mpya, iko na jivo wake na masub chief na iteresi pamoja na Nyankongo. Kitu ya ajabu ni kwamba tumekuta ya kwamba hii pana ambayo imewekwa hapa inatoka Nyaribari constituency. Bosongo location iko under Nyaribari constituency. Sasa tumeshangaa ya kwamba leo hii wamekuja kuchenga ofisi ya chief ambayo ni ya Bosongo location ichengwe juu ya Jogo location, na sisi wenyewe tuko hapa ni Mwamusioma na Mwabundusi. Majina naitwa Duke Nyarango, ni MC wa Kitutu Central Ward, ikiwa kwa hii location yetu ya Jogo. Mimi ni mwanasiasa, hii ni area yangu, na kuna siku ambaye nimesikia ya kuwa Bosongo location iko Kitutu Central Ward, Bosongo location iko Nyaribari. Abagaka nabangina ni go barawa no mwemisi we ward ya Kitutu Central Duke Nyarango asebono baruro kobolia wechimbebe chiechibunge gosikwa na siasa iga na sena beire nkora ne mwaka ngoso wao yo 18 ekena na beire nkora iga itukotiro no ne limo na nyakonyora Nyaribari bagochaga iga nga location yabone yabakoreta iga yabo Bosongo yarengo ande ne manyire asere ne bakuriye headquarter ebe chagochaga iga yabo Bosongo batu abere ntobwate location yetu ya Jogo na Jogo tobwata baraiba ito tobwata mochumbo ito Kitutu Chache South ayo wa masikani tobwata boundaries out mochivo ito omo assistant chief bayo wa masikani. Former Mayor Michael Kari, hakika wa kusema kweli mambo ya Nyaribari kukuja katikati ya Kitutu Chache sio nzuri. Sisi tumekuja hapa kwa nia nzuri, na katika Biblia wanasema katika mambo ya maboundary lazima heshimiwe. Gukona ekerekyo ni gobono baborire abaraiba siasa kurangiria abagaka ili banyare ko babako baorokereria chimbebe achiwenerete goika. So from today Mheshimiwa Chanda, if you don't understand your boundaries, please say the old one says uponyeze boundaries zako ili location yako iweke Nyaribari. Atarioke bagendi ndobu acho Mheshimiwa Gorokudiuki Gatari Duke ndoko tebye Banyaribari ba keep off natomorembe onyora mali babolire Nyaribari Chache baje tubatonete amale maiga boge tutu wese tobaoneri oyo kurigia boigo ekerogo kyo bojumbe bunge ya Kitutu Chache South Andrew Maubi na kubatoka okubolia kugochigotenena gukwagachwa chiabise cho limorioka etene ndi kumara moja kende gyonsi kegenderera paka after Jumatano yekara bwana DC madam DCC gateba togenda ororo Jumatano totegerere nerategerera mangano tubwate so erabe prejudicial oserabe bobe paisa kogendera okoro bwagachi totara ikororo tokwana na DCC atoye way forward yaka nero in charge of administration as a sub county ito Kurega ase location ya Jogo egotoke bunge ya Kitutu Chache South me county ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya Bemuno mulikito Dipon Asanya hasoroboti uro mo gavana mukoro we county ya Kisii muskechenu Misi Ervise Omalibongwae nigo arabara ibanda sebiroro hime ya marani ase county ya Kisii Nichinga kicho niga kwanire gatia moncherelia haya kolete chinga ki araite county ya Kisii una homo governor kukana chinga kicho ngwae nigo boigo abolio mugusi koba egente kemo na gukwana eliogeri mu mulikito Daniel Ntiri na roboti rwa sinchira yoboikirano
Gokwa na somwega bwa matanga asigeti kemarani me kitutu cha North County ya Kisii ngwae niko chinga kecho aremea mate ya nyagosira engineer David Angwenyi gichana umosa bimya kemeke uyusire bu mabwae asomo wasoka no mube bwe para abantu baminto tigamba tebienga omuchibwa Angwenyi no muchio monene seito mwamonali no rochura ata muchio monene kabisa no muchia abantu baraba yabonse sabali yo mwana yo mintagenda ne sabali eitubuna mwanya bantu unege songa yote ba it's our destiny and whether you like it or not we will all travel this journey. It's only that he has been ahead of us, but like they say, it is the best that live before those of us who are not so good. Tigo moyo minto unakogenda David unakogenda agende na Nyasaye ne familia ya Maureen. This is our journey. Accept that reality and do know that you have relatives and others who will be with you. Asomwega oyibwege kerenwa na barai au igatia bo mojumbe okitutu cha North muzike Jafeth Nyakundi ngwae nigarolekana kogokere gati ya magendero ya kolete chinga kiaraite county ya Kisii uno mugavana hasi miaka 10 tena abaga igana inuga busongo for 10 years and those 10 years yo monate now tebege tie ke injina karasia ro maana injina karaseti. I wish it would have been better na igete ko sokwa getara but and many other things nane nyagitari tolina toligeli nyagitari mo inali paka nane moja tima se video son korabire gas so via chabigatika bindone bige tu akoreta ka na chieto bu governor au mwarenge ga igamara ni gata ya chiarengo no ene ta no ene mabanto bari koligerera ni butukumbale korana so we put na bige ta chintanga ni ga. And Marani has now changed. Let's be together going forward. Tuaba amo. Na ende bosire omwa kolete buyasa na koleta matanga ga Marani kiera. Aiga no executive cha North. No ara saga ya so monto momru to manno mo engineer unoyo. Tuale konyora na gai. Asensemo ya siasa Nyakundi nigakana borro siasa cha mapema namana kitutu cha North oteba chinga kichiga ne chamagendro ne chinga kicho batyotereria ba Dr. Fred Okengo Matiang'i na barabo bairalie bagalia bo ebinde bya siasa tigatukwane 2027 esengicho siasa bado keweke ngakieyu na boto gotingesati tobeke chibuti toimukie nyimbo toswama kolime asibona iga munganjire ndakore gasi kwanza si ndio esengecho ababane bakominyoka ma no bayitonde dayora babolia maswali omuntu barabolia maswali ninje esengecho ninje mwachorete igo munganjire ndakore gasi kwanza bakenga kie ebiroge bitokurigia na ino talera Matiang'i na ino moete ondo uko talera Matiang'i woikai te tiga gotigara magega tonyora bagina bakurigio borai na injatan kuriginde ekirogo kyogo chumbe bantu bali bakuna boja bakuna atandi ko kiye ke yaya tigamba tengi kirogo kurigia ne kyogo chumbe na ndo mugusitwensi tuchamo tubwata simu muroyo nomwegweta abantu bakuna batera Matiang'i ondo kwesi ora talera Matiang'i wetire usi yakuriranire tutaite change yetogotaka totatene tonyoro president korwase Dr. Oito Dr. Okengo Matiang'i uno mugusi tiatokwane omunwa yomo nyamuntu tari kuborio bo president korugusi tigatige Okenga tumubarire kiricheito bari tutagete kogenda aso aposto bwamo because ekero turabe SMS eria na botokonyora 9 bwato usawishi ebintu bichiche moro chense yeto yatiokire asi yaikire ekero kounga 1,400,000 chigotumeka lituko state house yoto gukumisana ngomuntu ogere na 8,000,000 esabari nendege ruchiboye these things that to think twice nkuribo terega taseni kiagatembe kurega se county ya Kisii reterane ngoro kwa Daniel Untiri Bemono mulikito Daniel Untiri hasorobotiro unenjira yemo yo kurigia chinchira helio kino mubarabwa ba kichukura ime ye kaunti Nyamira nigo baraibekia magia jubiri kurwa se kaunti Nyamira
wakora uno munyakirugo gwikeme kyo hime ya Kenya hoyibo igo kabero mujumbo West Mugirango omusike Vincent Kimusi kurangana no musike Kimusi niga ene kiribuna wikira boniga nigo mubaromoke bweso kire na koiri kebuna bakicukura asibega tebiruna hebarachi kobeke merobeli mekirano yokwene kibuna lisanguli abantu barasomorobero yo bokwerikia chikura ngweso kibale ensemo yaye homo engineer Adams Muchenwa oyiboigo kurigia hobo seneta banyamira niga bolira bo busaba IBC kwene kibuna chi machine cyo kurikia bakicukura ngokora chire gose cyo kweri kibuna bakicukura ngokora chire mirimo na gutwara umukutano w'yu aspirants no korigiti strategy or a plan on how we are going to post our numbers. N'abantu boka barakonye to post our numbers, it's you as aspirants in Murakonye. In partnership na county officials, ward officials, constituency officials ni tutoranyare kuimokia chinambecho. Igo we must come up with the strategies today because we are going to report back to him. And we have been given 1 week for these numbers to rise up. So there is a review on Friday the 17th. Neringa bono nto ikoganya bantu baito bachigocha ko register bituo. Ordinally liege ekiti geko bekwege tuo abantu bagenda ko register. Abantu babwati ekiti taiboigo. Now we want the kit to follow the people. And those areas that you can be able to find people, Namatanga, Chikanisa, Echiro, Amone Chinyangyo Nechiro, Nechitudubari, Nechiparasa. To register as a voter, you must have an ID card. And to the officials of ID registration, please make the system smooth. And maybe I can urge those residents of North Mugirango constituency, whenever you see these officials, because personally I've dispatched a team of 5 people that I facilitate every day for the next 28 days to move in the villages to register people to take ID cards. Whenever you see them around, please take a step and register. And it's encouraging, like today, we have registered around 116 people as the new people have been registered to take ID, and the new voters as it stands at 40 something. It's not bad of the start, but we encourage you to take it as your responsibility. Na North Mugirango ni chirububere na bantu 300 na bantu tubwende ku register ase North Mugirango na bantu 25 igo nare gusaba abantu baitu nyamire ngima na North Mugirango mono mwerwe mosoke mweregister na abana na baitu na barabo bari chinsema wao na abantu baitu bari chinsema wao baregister baitu mbara abandi batabazone kibande bari nkari gechichinkari bari mugondo na abana baitu mbara millenniums and gensis bataracha isiko ibandi bya batigitega ari ese ba bright batarachikoye aso bammo so kamwezi pi mweregister na photos mwatebire iga de egento gekorokunga nomination will be free and fair, and I agree nomination will be free and fair, but you see again we must be prepared ngabantu bakorire gasi ekeregwe ko mwakonde we also give them a fair and free and fair nomination. Muntu tagocha gojo mwakonda atebe ngange ticket bono iga ngoko muremera ntwe ine so onya abantu batagete tutare tiga tutare bono iga kurbono iga si ndio safari imeanza saa hii. Abaga kabwa manyagetinga heritage koronyamira bakoragwo nacho Nyakundi nigo basabire gesaku kyomugusi kobeko mulembe bosubitaro yo murabienso muskiwira muruto nigabaga kabwo batebire unanonye gesaku kyomugusi kebwata Dr. Fred Matiang'i nerubiya basike hobora ibora bisi wo muskiwira muruto anyana bo hebasabira barayibonsi kobeko mulembe nabego korokya maskani nenye nechinga kibara semeyega engana boigo bagikelia barayi bari batebe bare bagendete kuramana asemeyega muri kitsafatika Disemba no rubuturwa sinchira yo wikira. Abagaka abwo bamwanyagitinge Heritage Council bakoragwa na Radio Nyakundi nigo bakiramo na gukwanira igoro yamangana amwanyagitinge igo nkoro kwa George Nyakundi no munyagitumbe umwanyagitinge Heritage Council busi
lero igotwarenge ensemo ya Mwanyagitinga Heritage Center nabarai korwa orosagia rwa Nyamira ase tobwate chiward gose chibranch ya 20 twagambire igoro ya amang'ana atorengete buno Mogusi amang'ana yegekoro gieito twagambire igoro yo obotenenku bwo Mogusi na hende twagambire igoro yo bogambi bwaito buna Mwanyagitinga ase Kenya yaito twereira amang'ana mange twasegetanire twarusanire chiusi Ukwana na bararia askinsemo cha manga ime ye wodi ya manga ebunge ya Kitutu Masaba nigo boigo bagikeria abarai baria babire bakuramana ase ebirero egento batebire muna Omogusi tarenge boigo elieta igonkuru kuyuka peti kwamboka nyareru sabarai baito bonsi nonya na semeyega bakogenda nonya na sebirero bakogenda abarai baito nto banchite mono amasikani arendwe negekoro gieito kerendwe tari buna namang'ana alitokorora abantu bagoitwa na goitekia manyinga abande ntokomanya ase bare egento twari gosaba buna intwe Mwanyagitinga buna nchomong'ina igo nari gosaba omorembe ase ense yaitu ya Kenya naende Mwanyagitinga yeiga nero ense oko yaito ya mang'ana onsi kwa chovre Nyakundi toborire intumu no Mogusi egekogera twachakire kurusani chianga ase tutagwene tukurusani chianga intumu no Mogusi tosogeti Omogusi ito Freddy Okengo Mathiang ntubwene ti koiranirani chindobo gose kurama baminto ase aiga boigo nigo barurekanire kuburia Omogusi bwensi kobera maega yo moske Dr. Fred Matiang'i buna omonogeri bwo Mogusi kurende omurai oregeti Dr. William Ruto nigo basabire nere aiwe amaskani chingaki agendete gwikirania uburai bwaye letaria nenkuru kwa James Mengo Nyancha totaito bugambi bwito butwaro barani obuya na ndi butwari regional balancing tebono wikatotwara masikani no bwanjani na mabera nejise michingiya ase mugambi onde bwensi twanchiranire twensi nganero gututinira tinto bwate bono twanyorero murai twabekire mutwaria na ndi twatebete kurukare abamura motugute gutwa maenta nyine iborwe liente ni yachire no bitoko sikari koro ku Fred Okengo Matiang'i no bitoko sika erinde bisa kubindi byonsi birarenge kene abagusimba leamo na ndi mbasige tumurayobo ingo reporter Gatembe koroiga manga eyegotoka imeye bunge ya Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira Fatigad Gisemba Byamuno murikito Fatigad Gisemba hasorbotiro asetaro yaye homo gavana we kaunti ya Kisumu Paul Simbarati ye kaunti ya Kisii nigo agendete kubwatuka chivasari ase chibunge unenjera ya moyo gusegeta chisemi me ya Kitutu cha South igomerana nabamenye haubu imeye wodi yabogeka chinga kicho igaira yogo chiagwene kibuna gosirare chisemi ime ye kaunti ya Kisii mulikito lipo na sanya na roboturwa senjira yoboikirano Neli tuko lia gatatu asetaro yo mugabana we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati asomoro bilio wo kwena na jibasari gochia asabarukiwa lituko lia lero imeye bunge ya Kitutu cha South eyuere nechi wodi sano nigaumina na bamenyi bensemeyo asegeti igeskuru yoboroso ya bamura ya St Mary's Mosocho na boleti mheshimiwa Migosi ogamba agansaini agreement ya serikali enene ne county na kinaberete na mbeye mokwena ne basari Kenya na ende basari yoka na mbeye na mbege tishwa na rusiri kibesa kimilioni 3 kire 5 lero ni kimilioni 5 ibere nkwenana gukwana kerekyo nigo akerekoko omurubireyo anene asichiamate chinyinge ateba nigo chire no kugania anene bwo konyora ebasari ekanalenge mumachoge yani kurunanze tempa komwele ngakumi mpaka ngomongi na toli kosa ngaya kinkoroche nindoje chiri bisano mwane nyomba lero nalegere Kitutu cha North nero yange fire lakini anyolenga Kitutu cha South muli fire muno
Ense majende ya magenderano ni gakwanira chipara na boigo okwanira umurobilio gwokoene na anena mabere guchesa barokigwa ba ECD. Abana baswere ECD nkujibara mabere mugane twagendre kunywa mabere bono na tebro wikomutinyo gatano gatatu grade 1 grade 2 na baramonko banda mabere Omolio yeniga kwanira obwa matebwa yeno moseneta bwe county ya Kisii Muske Richard Mumaima Onyonka maeta bagaka bakaruga bagacha buone isiko bakurwana mbata gitumanga nayo Onyonka ngumenga yaya Onyonka nerole neranda itabe seneta bakarwana nkabayeberere tugatara no Onyonka kago tengaga inse Raundi naenda kutengo kuna goje mmoja ngakora Kuroiga asegeti kieskuru yaba muraya St Mary's Mosocho imeje bunge ya Kitutu Chache South egotoke kaunti ya Kisii liana igongoro kwa Dipon Asanya Mulikizo Dibone Asanya hasorobotiro waziri wechisemi hime yenso Muske Chulas Migosi Ogamba niga koletaro yaye mambia lero se University ya Nyamira igikagachwa Kiabonyoru etaro yaye niyo yakolekanira matuka make busubi etaro yo muraibenso Muske William Ruto yogochia kurutu tamagendro ayagendete wikiranirwa ime ya Nyamira ase nkwana yaye chinse mechi Kiabonyoru nigo mawaziri hogamba haira chinga kecho na kubolia bugosi weso kiasubunge na kumwarigane muraibense ase tali yomulikito fatika digisemba norobotiro sinchira yo wikirano Omuwasiri oyo wechisemi Muske Julius Migosi Ogamba nigo aenekire buna eserikali eregeti eyekurawa hano Muske Dr. William Ruto nigo yabire gweikirania chira chae ase abaenekerie abanyamira buna University ya Nyamira eyekwagachwa Kiabonyoru nigo wikira umutenyu kianda amagachayo arache wika omwerio ngo chare ku inspect the development projects chiregusi both Nyamira na Kisii County. So tuacha rero kwanza kuligiri kurwa samana ali university atoete torolenga ya ansire kaya ikire na ndi okoro twanyore negenderete na ndi university ne korwe bayo mutinyo kianda na bana mbajoini ororo kuru mutinyo so tuacha kurigereria na entumenyanga problem ki eroro na ndi twanyoranga nonye tukwagacheze university na ndi tutake hostel cha bana abu ndi kinegento kende tugocha kubanga tumusabe gusinato hostel yecho Migosi boigo nigagendereria itaro yaye yokorotota amagenderero ayo omuraibwense boigo arache gutarira Jumatatu ye wikenya ase ebunge ya West Mugirango anene ase skuru yoboroso ya Nyamira eyo inse yobraibwaye omubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka abeire gakwagacha wetera ekiganja ya CDF asomubunge oyoiga aira chinga kiechi na gukwanira amagenderero aria arache wikiraniwa ase bunge eyo nya serikali ya William Ruto igero gukora amagenderero lijumbe igondo gusuguma amagenderero na intwe share ya itoika kero mweshimiwa gocha ngo twansilia lestima mweshimiwa ngo twansilia ra mache last mile water connectivity utwansilia le KMTC ngo chale nera beke digina lyo boroso aiga Nyamira egeko ere program ya CDF na kodire chikora bachia na isato eya kanene ya na waziri abaraya baiga boigo mbakwanira igitange kereri stage kongene kodek nero asigitange giligo chawetor. Kisii is a very important economic sector. We will have a stage, a railway stage in Ikonge, and we'll start from there on Monday. Na bali bakona kungainireria nga ererwe gitange nkeyo I'm happy mumo president nanchite aichate ni naba makiri ne rangi nyegitange no gigo chakoberaga tutige kona kungaina abantu baito nga se Sauli mukagete nga gasirgo korwa se serikali na waziri gendera gotokonya kura alia na ya this is the time infrastructure ye skuru cheito ewenete kogenda to another level in Chabled in West Mugirango, and I want to thank you as a support what oire gocha West Mugirango, and I want to assure you
buna West Mugirango yatang'ana in performance this coming year igotogoitera abana gochi university gochi igore iyo kiabanyoru bwango otoe town campus iga Nyamira abana baito basomere town kubwatikana nitareyo yomurai bwense Dr. William Ruto nigo omubunge Stephen Mugaka aborire omugusi wesokya asobonge na kumwarigania buya eryo banyore chinga kichindonge cyogusaba amagenderero ande kurase serikali nintagete abantu baito tuetume eko era onya twakorire iga murochi skuru nere nyaiguma ata igo muwasiri ngoja kumubori skuru nere nyaigwa ya girls skuru nere Kibirigo boys mumanyetenge town yeye igotora matobe ime municipal roads inchiracha kamora nche nchuo tuorokia maskani toebererie serikali na into upgrade ye town gose city ya Nyamira tuikira sabantu bandi bali ajina aro amangana tubwatega chingaki echecho nigo omubunge Stephen Mugaka aboririe abanyamira chingaki obochori obonene burache goika mbuya gochora abarai kubwatikana nemeremo eria babeire bagwikirania siasa itafika 2027 tunakuja siasa saa hii kwacha tuchape kazi na tukifika 2027 wa Kenya wenzetu pigia kura maendeleo sio midomo ya mimi nitakuja na maendeleo yangu. You are the examiners. Mutupee marks kulingana na ile miradi tumekamilisha. Ingo reporter Getembe Koreigase County ya Nyamira Jefatigad Kisemba. Bia muno mulikito Fatigad Kisemba hasorobotiro. Bara ibensemo yo kwamelia serikali nigo bagikeiruroro hebikoro bya bana siasa gusaganwa as igame yense. Kukwana hime yorogongoro kambane chingaki cyagokoletaro ase county ya Machakos abara yabo nigo bamochire serikali hasu gutabeko bulendi go cyasaba na siasa naboigo ase abakenya. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya ya kuumiza watu. Wameumiza Ososi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mimi niambia hii watu ya ODM wana good based akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia. Akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omolo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Hatutakubali jamaa zunguke akisema anaunganisha Kenya. Nataka nimwambie William Ruto, huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga wa Kenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Ni lazima tuwaulize how safe is our data, kwa sababu you cannot now keep telling us to register. Unaambia wengine walikuwa biometric haikuweko, and then a young man who has never registered finds himself in the voters register since 2013 when he was only 14 years. It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here, the data commissioner must come clean. Tell us how safe is our data. Mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, tunataka tuambie Chairman Ethicon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. Murabienso musikie William Ruto nigene kiribune serikali nichikubatirana na serikali ya kaunti ya Nairobi hasugo chikwene kibuna nechigo kini abukarali we kaunti yo ukwana chingi kicho Ruto nigene kiribuna
inerenchire yemo yokwene kibuna abananchi be county yonkonyora bare obokoreri burubia. The renewal of Nairobi's Central Business District. We envisioned the underutilized land into a dynamic, mixed-use urban district that integrates transport, commerce, culture, sports, and public life. In doing so, we would restore Nairobi's Central Business District as a space that functions beyond the limits of the traditional workday, supporting a vibrant, safe, and productive 24-hour economy. This week, during the Africa Urban Forum, we have witnessed discussions that reaffirm that this is the direction in which competitive cities are moving. Deliberate master planning for our cities is one of the key strategies that makes transformative investment like the one we witnessed this morning possible. It provides clarity, reduces fragmentation, aligns infrastructure with investment, and creates the confidence required for private capital to participate meaningfully in public development. What we are witnessing today is that confidence in real action. And again, this is a demonstration of what private-public partnership. Na sorobotero manchumo ligerera nongo ikero mwelio gwekyonga chinse bere chabono botuko kolende chikoraga chinsenye ningirane nkumanya senchira yo gwikirano kolende keke kere mutwegeke ningirane senda chigotwara hingambo no mujumbe webunge ya kitutu cha Chenorth omuske cha Faith Nyakundi na kusabire tuskale. Omurayi mukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amonjelyo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omuske Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye ali asebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Mheshimiwa Josephat Sungura nigonga kuba manyia abamenyi bakitutu centro abuna abali mutrabweta ekura bono ayirira ebituo bya igoirwe litukulia Ijumaa kitaliki 10 omutinyo yokane nigo ebituo bikubwatia abira igurwe Lio Garo Market Stage Miwa Center Jokivera Mwamogesa Dispensary Butori Junction Nyamataro Market St. Joseph DOK Primary School Stage Miwa Center
boigo lituku lya Jumamosi yichitariki 14 nigo ebitu bikubwati biraigurwe Nyambera DOK Primary Ryugaro Market Jokivira ya Mwamogesa Dispensary Butori Junction Nyamataro Market St. Joseph's DOK Primary Nebiyonsi Nasuri ayotrabwata ekura kulinde nigukomanyigwa ebitu bindi ebigeni nigo byachakiwe Tugia Kisi Migori Interchange Kisumu Old Stage manyikere muna Uhuru Braza ajirira bwenyolere kadi nyura ekura n'obugima bwawo bali munsi bobwate ebibande nikukubulirwa onye koganti kuchincha ekura ajirira guyikachyo bisi chobocholi imeyo mucho monene obusungo naya onsi nere Josephat Sungura. Osio wetaro ya yomure wense imejero ngoro gusim ni gobono turakoletere enkwana ejemo aseyemo nomu Ziri Wejisemi Honorable Julius Migosio Gamba Yigoreta ya yomure wense Injarabuna enkwane ye nigerare tu eyemo aseye muri tukuri Jumamosi ikiyega umuchinyego kane ochakera ense ye mujideka emeronge tuto chiabutko eriyomanya nararia ya serikali roberetiam omure wense nikera chukirania na ninkeke babegete bosio asokukinia orgongoro gusem tomo chakotengera enkwane ye eyemo aseye muri tukuri Jumamosi kurasi tene kiao ekewonjete enseyemo yamarwana jideka emeronge tato tengera mwensi muigwe nararia ya orgongoro gusi ruabekeru ensemo anemona sugikirania amagenderero Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igoba kurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golden sekegima mbangwate sema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabo nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imeyo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building asilirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo naboko nyorogwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo naboko nyorogwetera ase ncheraje simi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera asina mbende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omugusi bono lishirika lya ubwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lya koletero bokoreri bwaye gucanga na sore tutarere imiye nyombe lya Uhuru
Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemu cha Kisiko genda Kisumu agene nyumba ya M Taylor ilio tunyara ko batogosangamo naye na gokinanya bunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Ine nugane teach stage chichi size au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Tiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega ilia emeke nilia yaigatua guse ilia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows imesengurikana nibinde ebinge twakire isimi asi enamba 0700-301-301 gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. ke cha Faith Nyakundi asengenjo yebiro nigo to kwenda yema ngo ya perana ria ngite ya asongo bagusi kabisa no mbiamono Cyrus mbiamono sana ditangani mbiamono ese okonga libaga ochaga iga studio yino ya Getembe eri akabiri ndate nkwani abantu bane bakitutu cha Chenot asibali nende nkwani abagusi esibabeta chinkongo wao nende mbatakere obutukobya naende ogotegerera okuya esingincho lero no Getemba enaliri tukolia neri tangani ocha Getembe nende nacha Getembe esingincho mwakolire gasi engiya
woncho kana na gusi otebia abantu ingerete na koleta news iyuere ntekia sana. Yes, msikia kunde. Bwana kwa bisi ngike kwa kile. Utame kwa chagusi ndio kwa wiki bile ntara chagusi. But mostly either nche amangane constituency yane gose nche amangana ye kiama kia UDA buno maite inche no mochumbo kitutu cha Chenot naende inche no mugachi we kiama yeto kia UDA lakini this time round etole usi esincho yo karibisha umurai wetu bwense umheshimiwa His Excellency Dr. William Samoei Ruto isingincho yamangana yamagendro ngoja gocha kera Jumapili mpaka Jumatano ama tukane au constituency yange 11 SG constituency 13. Yes, tuwansirengane yo muskenya kundi naralia ya maya asumogusi ama yana mangu mano Cyrus etogo chakira asa koruku stadium Jumapili no akari stadium gochakira saa 10 cha maroba togo cha number 1 agocha koligererio mupira number 2 aba murabaito bashabana mba sabete umurai bwense bas ngakigete naende tukakwana no monene bwense ngochare ko bae basi yeyu ne kenene mono kabisa esibionsi ngochare okorege nduke korukunga ground breaking ceremony yokuagacha stadium yeito ya Kisii abegete chibesange 900 million togo chikuagacha a new stadium tent capacity abantu bali balengo ba show kenene among the teams Chire Shabana Kisii this time round county na Nyami litanga ncho kutoka Kisii ceremony ya stadium yeto no gendo oboni ga bachakire koyeri chini ni chiri stand chiri chinkoro bachakire koyeri so that kago cha togo koro mupira litukerio officially abana jeshi basoe kocha ke kwa chiri etokale asakoro ku konge ikonge tubuate ESP market nwagota kukwanira egendo ya chandira abagusi mono bagote banga nkeyo lakini litukerio etotagete gote bya abagusi bacha so bonge asakoro ku ikonge baigu igoro yes station ya ikonge tuo kwanitener agatote bya abagusi asabantu barabalimi amanto babuaba okolega sien kongu asabantu bari hard working abagusina bu hard working igogo ikototu aris station SGR station ikonge egakoba echayeto uchi Mombasa egakoba ekayeto uchi Mombasa egakoba matoke na avocado yeto ne chingeni chetu chinsaka omaita bagusina bwate chingeni chingi kabisa na ende tikangote bya Cyrus yes togo cha station yeye Nyamira neche kine ebe buna Kisii County because number 1 economically abantu bachake kwagacha chi hotel igari
abantu mbachake kwagacha chipara chire within that area wikachigoke ebiasara wikabigoke na bintu binde so ngo igratore nini ESP market tukwanire igure ya SGR ya Ikonge kurwa buturwo togenda sakuru ku Kiabonyoro ntobwate university ria Kiabonyoro university eye no maete abarayi abange ngaki yauru baga promise nga ntwagache university yabera sama sakara for the last 15 years bone igabuna to kwana ngochi tore ko lay foundation stone ya chakiri kwagachu ya ikrange nusu ogenda torororo omo president nerabe kiririgena esinginchi kwagache university yeito ya Nyamira kurwabu tomanye kogenda sakuru ku Kis Nyamira town ndobwata mache 250 million togo chikokorege ntokekoro kunga last mile connectivity ya mangana mache abantu bonsi bare within Nyamira banyora mache ngochitore kwagacha kokora ground breaking yo kwagacha chi hostel cha KMTC Nyamira ngochitore ko igura Nyamira comprehensive school kurwabu ono turuo tomanya kwa sawa Kisii county tomanya kwa enda vuone kitutu tutaracha se county ya Kisii musikinya kundi nkubuli abara imbaro mukubwatira na barabo yes bago tena stage iteyo orengana mo naye ni mutara ikaransa mukwanire ngane yiga. I want to assure you monomento initially SGR abantu baro seti number 1 ya chete kagenda Naivasha muri na royo mo olengo Kenya achita kanyira Naivasha kurwabu bakabanga naende eche egende mpaka Malaba lakini chi designs yecho echi aroseti wenga kieyu bagateba se kweta gusi lakini intu nabarayi bagusi ntu achete togaikaransa ne president nendo muntu otoraete no soro no mweshimiwa Nyamuko kurunot Mugirango tokagenda togaikaransa ne president tokamotebiga ky'umurayi gusi tuwajire koligireri teriese map agante biegente ke kiarose tibu ninga kiauru abarayi bali ba dengo ande baruwe kuru gusi barengo lakini mbachi tiko egente ke gusi intutu okumire nendo tota tukiyo baigunumu aibwensa wana nako kwana iguru SGR yaike ya Nyamira and you want to assure people nga station ya Nyamira nero yes Ndona si county ya Kisii yape na ria Kisii no maitendo bwate bingi number 1 Kisii ngochare bone ditkolitangani ache eparanero ikurukuru baracho ekogenda tinga yagenda sakuru ku Manyanzi yagenda gyanchore factory kurwabu togenda toigule chiro ya Kigogi chiro nero ya Kigogi kurwabu togende Kitutu chache south toigule inspect chiro ya Nyakoe litukolitangani litukoli ya kabere etogocha gochakira litukoli ya kabere etogocha gochakira litukoli ya kabere etogocha gochakira Nyalibali Masaba togende toigule ntobwate mo ali tukotiande litukolia toigule Mugonga ESP market kurwabu togende toigule Nyamache ntobwate KMTC ya Nyamache tokore ground breaking ceremony yechi hostage ya KMTC tokore inspection Nyalibali Masaba ntobwate chiro eri president ya chite kabeka foundation stone bono ya elire ichiro ya Masimba kurwabu togende keroka TTI tokore ground breaking ceremony kwagacha tori chi hostel ororo chikonya abana barororo na barabanyoresi bakomenya buya kurwabu togende Keumbu eparanero ya Ibino 50 kilometers chire constituency ya Zaire Chanda
togende toigoro alafu later on toche toirane nyali bali masaba esinginche para yabo nero lakini tera kora procurement process. We are just waiting for the procurement process toche na acha irane after 2 months. Togo kora ibeno togende Kisii University. Nkuwa acha tore chinyombo angeri bumbiri hostels chi abana baito we university ya Kisii. Unoma ete Kisii University ya kinire mono bono iga among the universities in Kenya. Kisii University is among the top 3 best universities in Kenya. Naende Kisii University era among chi university chikonyora abana abange university yetu ya Kisii ya kinire. Bono that is why toko chikuagacha angechi nyomba erumbiri. Toko ruo toche toligereri cancer center ya Kisii. Unomaite president nja chite iga togachakie cancer center. Abagusi abange mbabwate problem ya cancer. Uburoiro bwa cancer bwachandira abagusi baito sana naende because of that president yetu akaamua tobekere cancer center noma ete kare etwaga chire Nairobi ose Eldoret kuchi konyora matibabu a cancer lakini bono iga cancer center ndende kuagacho I think yaikire almost about 48 to 50%. Yes. Kuagacho na gaso mo contractori konyobere style lakini na mogasa akamwachi besa kabisa mo contractori no ale site na gendrete negasi kabisa na eto moisonde egasiero negasiengia egasiengencho sana na nje na okiuli na gendo lakini umusikingo buli engane yiga ye cancer center murubiri bwo bwakachi ogaire kugutenena sana umujando niki initially omu contractori na atenete nisengincho n'umuntu wati chigasi chinyinge akaba lazy ochake gas because inche na rengo tuwalinge na babo Osoro na babo Alpha Miruka na babo Zai na babo Nyamoko babo Donya babo Jerusha na abande toko mugasa toko tebye president tikayo muntu yae uchibesa naenda akaye uchibesa ange 300 million choko chaka lakini tokaira na January ne president nonyo tedidi president ya bwate yegurito mwaka usi tokagenda tokanyora tarachaka naende konyoiru chibesa so lilitwa mugasite president ya mugasite agachaka naende akamentu chibesa chinde asibono iga arombi yale nagendete negasi igo eto taito kwa president yeto William Samoei Ruto president ya Kenya mpya mono isinginjo yoko bamanani na kumusuguma umuntu lyanyale kokoregasi so the work is going on well. Yes chibunge irenga umo sike nyakundi to batase county ya Kisii chibunge eto bwati chibunge kianda 9 constituencies and Nyamira 4 constituencies. Chionsi omuraiwense na chiokoletaro. Out of this ngochiare kokoletaro ange chionsi apart from 2 iywere Kitutu Masaba yani iywere Kitutu Masaba inyamira takonyara gotaro lakini for Kisii ngokorale taro in all the 9 constituencies. Yes. Asiki Kitutu Masaba a project yawe mukonye teraba tayari nero tuaganyete so nende no alinge last time lili achete na achete Kitutu Masaba akagenda akaigura a level 4 hospital iriere keroka gari enyagitari getene kabisa nenda akaigure para gete tuachete na tinkonyero bya lakini para nera igureto na ende na achete Borabu constituency tugaigura epareria kurua makara yagenda gochikineni yagenda gochi eronge mari yagenda amakara eparagete ere 61 kilometers epare yu ya stoleti engaki ya 2021. Yes. Lakini liyo murai wensa soete akabanga iga akabesa iga nini tuabata bokongete litu asoete lakini akabanga ebintu bakabikaronge abone pari tianya godin chipara chons chire Kenya bone para teyo nonye yemo yatenende kor William asoete because ali geti chibesa akora securitization bono all the roads
within this country na mono gusichi para chia gusi parate yo nonye yemo ya tena nonye ya bobasi bone ganegende lia kwa mite miaka mengi eria Zahir Janda ito kuigora we did a termination of that contract kaumo contract uranyara ko kolegasi ya osoro ilio mo contract asinyetu negasi na ile tokamose tokamagenda matebia genda oni amakara ono to wata new contract uranyara ko kolegasi asingenje yo mwananchi we bunge ya Kitutu saba project kieje wateba ikonyi tarabaridi ntobuate chichiro chia Kitutu masaba chitaraba tayari nende ntobuate epare iria mutemu mwamu etaraba tayari inere chande tabantu wa Kitutu masaba sana epare iria mutemu mwamu yes asingenje chibesa procurement process okay yes kolengana mna musikinyi kunde endi tinda kora okay. Kuru abutoko to kora chi hostel chi cancer center to manya kogenda Kisi National Polytechnic unoma ite Kisi nere wate again the best national polytechnic apart from area among the best a Kisi a Mombasa a Nairobi Sigalagala Kisumu. Those 5 are the best polytechnics. So ngochi tole kora ground breaking ceremony yoko agachachi hostels elbu moja ororo alafu litukolia kane wono litukolia kane etokoenda gucha tocha kerebo machoge chache omweshimiwa Alpha Miruka nagachete KMTC wetera chiwesa cha NGCDF umanye buna chibese ichi cyakorire gasi owagachire KMTC abana basoirange 300 umurayi bwense amokonya akabeka equipment akatuma abana ororo bonoiga ngochitore officially gochakie skuru yeyu ya bomachoge chache KMTC kuruabu eparanero ya bomachoge ikurukunga sameta egetuki epara ya samete getuki buna mona igato gukwana Alpha okorire epara ere ange 65 kilometers 61 or 60 no it is 75 kilometers by the Alpha nero wate pale ntambe kabisa asa bachumbe bonsi kusi na ende bona iga ngochitori go chaki epara ya sameta egetuki president ngochire go chaki kuruabo togende South Mogirango aso musani one Silvano Osoro nende chief ipia serikali ya Kenya umweshimiwa Osoro ere nabwate senginjerne chief whip ere chipara cha ine chinyingake nabwate para erie kuru etago ekona gituki nyamaya geteni inere para epare ntangani epara ya kabere neria mochengo ayora maro ine ya kabiri epara ya gatatu iria nyamarambe esaka nyabigena ne para ya gatatu kino para isatu chikorosi South Mogirango abagirango babwenire gocha gotwara umuro yokoro kusoro okominyoka buna timaidiki umuro mungai naende kuruwa butokaende twa ngochitole go chaki KMTC ya Nyangweta maidegali Nyangweta Forest county nja etu obole mugetega ono obole mubo ngocha kitole KMTC because tuachire komanya abana baito kurugusia abange babo either bagosomera obwalimu gosobunyagitali one singe abange bagosomera obunyagitali ono twamwire koleta chiskuru cyo bunyagitali yanga nende torete ne chinyagitali na kitwa gachira cancer center torete bintanga kuruwabwo togende sunika abantu baito basunika bonchali ngojitole kwagacha ngojitole igento nkero emyaka emenge abantu babonchali babere bagutubuli ingakie serikali ya Uhuru abarahimbaro bachete baga decommission airstrip yeto ya sunika yani bakatebe sunaka airstrip te okoragasi nga esengenjo bole moto bwate ebore 900 egeti kikere 900 meters nende toka neiri otwara 1.2 kilometers
intu tokagenda tokwana na William tokamotebi umugusiege ntasigete negeti kirkiendege suneka airstrip tokamotebi egeti kirkiendege ngekogenda igo gaki tokonye egeti kirane isinga abantu baro bari serikali eri batebete ngegeti ngekora atebi ngakimotagete tokamotebi na tugukwana n'abantu bari barangari tobagori because etutakeire chimita 300 choka tobagori chimita 300 tonyare kwagacha na chindege chinyene kiraguka kali chidash 8 chikuru kuchidash 8 chindege chinde nake agatutebi chibesa irenga muragani kwagacha tukagenda na bantu ba civil aviation na riri kwa roche tukagenda na governor ito tukagenda no muwaziri na chairman ya Kenya Airports Authority murayo kurukunga Caleb Kositani na ende bagacha bakairana na ende bakaumerana na governor bakabanga na intu tukagenda Nairobi tukairana tukachikosukuma bona iga officially omurayo bwense agateba I am commissioning that airstrip back aga commission akabeka chibesa 400 million litukoliyo mweli. That will be our last function ko commission na gochaki airstrip yeito yasuneka egendo keri bari basinyetu ono intu buna barayi bagusi twakolire ono gusiye yeito nkorabere in terms ya magendo nende intu twateba buna barayi bagusi intu egento tutagete etutageta magendo ebinte bya siasa ntoche tobange 2027 asibonega tigatora korera umugusiye gazi umugusiye ararora obuya bwa abana babo gotoke serikali mbaba se gotebana ki ebintu twabareteire bono tigatora igu inki abantu bagocha gukwana bono bale gotebanga tochoreta abana mbakonyara gusukuma ebintu ebintu chungu nzima nini morale ingi bagochora Musikenya kunde ende ebidege ndongero eke moneba noroje gali ke gati bone gebuna tugukwana omonene bwenzi na tomenta chibesa 700 million 700 chikokorege nduke korukunga last mile ya machi abantu kubekerwa machi ebinyoremi amagendo to koleta gusia aetane 20 billion abo gusigwe kababwene boninga ki Yesu mwancho murigereria na wigo mwancho mutegerere ndigo tugendete kugochera no murubiri bw'ingambo ya Gatembe asende no mujumbe w'ebunge ya Kitutu cha Cheno Themusike cha Faith Nyakunde abigo nabo kunyara ko kugambo goseko boliri ago gwetera se namba yesimi 0741583878 eyo ni namba ya studio gose yeri gwetera se namba ya TV eyerega bwase screen yabo nabo kunyara kugutuma liboli lyabo nabo igokwenda ali Gatembe TV kunyare gukubika liboli lyago bunenchere moyo kwene kibuna umusikenya kundi ngo cyare gukwa lichibu bene twende namanga umusikenya kundi watwereire buno mugusi etareye yo muraibense apart from aya mubwate naralia yamageni yaguchikoreta amageni rochayo sina mageni yakoleta mageni kinende mbodende areto bolo mito orande bimoboli kinende mogani tiarete lakini ayozi buno rochiga na mageni rakoleta nenda koleta abantu bagusi na ende tihangotebi Cyrus yo mwana ominto ebintu mbiro obinde tutari kuchikoigora bonega buna bone ebintu byarenge bine agateba ebintu ebine binge weikamoke yake ebintu ebi isengenjo tinkonyara gukora ebi byonse ingakiye buna bonega nimbwate liragya chiose chiriragia tinda chibeka umuntu buna nyamoko nabwate echiro ya ekerenya tarabeka osoro nabwate chichiro chinde ibere tarabeka chiparanjiro konya chitaraba tayari mundu buna Steve Mogaka nabwate para egocha koiguru after 2 months na indi gose 3 months umuntu buna nyamoko nabwate epara egocha koiguru bonchali mungi na donya no mwana ominto ukorokuka nganere mwana ominto ukorokuka nganere
John Ondieki mba chete naende na barabu tukaende William na barabu mbabwate para ya bunjali ya Ariana ogende nyaliba ali masaba na barabu mbabwate para president yaba igo ebintu ne binge ibono ne rehearsal yani ne rehearsal liga tutaracha koenda main menu yebono yes korengana muna umwanchi umutegereri na mange umusikenya kunde nyali kagotwerera nararia ya iburikirio bwate korengana munae gwitirase etare yiga yomurai benso musike William Ruto haroberetie gocha asorbongo rwagusia namba yesime nigere 0741583878 Getembe FM Hello Getembe. Yes. Bora gwatakire nyakoe para ye lami. Wamubwatire na raka kasonko monyene. Yes. Ono nje tigangambe no muse murai Jafet. Oh, na kiumano mindombi yoli. Mbiyande kiongozi. Aye no mondomia. Mbiyamano. Ono nje toko tembote ni tuko korento murai we iganya koe. Yebono. Narare mwa ita iga. Bono. Ono kerago te kokori chiro inspection. Nago sororo mwana minto. Ngaigwazira gochi. Aki kia baba no ndo maite no twakora na yeta oni yabo. Acha na ta gani ande nyumba ziko nyakorra bana. Ono tiga omura ibyenza cha kore kwerende. Ndo miseti chiro. Ndo miseti gento gekoro kwa mache. Ese chiro ya nyakoe. Ya nyakoe. Yes. Katia maji bwa tobo kongu no neki chwa basubati baito bakore biashara bagusinyuko genda. Kulingana n'ubura iborororo. Alafu ne pare ge gwete chiro gati. Bono. Katia kiongozi najo rato konyi. Mbia mono mwana mindo. Aya no muntu mia. Mbia mono. Asante sana. Asante sana. Yes, ibolikirio bwate gocha sumu sike Jafet Nyakunde umujumbe webunge ya Kitutu cha North. Ero Getembe FM. Hello Getembe. Yes. Maire dada. Boirire byangoyo. Morali umoko na kiwa smart ni kuza kulika iga. Mheshimiwa Jafet. Oh, na ki mati. Mbiyole. Mbiyole monene. Mbiyande sasulia abantu baito mbiyabale. Sasulia abantu mbiyabale? Mheshimiwa Mwali omogambi tongo chale ngate wodi ya Marani. Kaki mheshimiwa minto gendra go sabaga ki mheshimiwa na be kamarunse. Ntobwa to modoko ko itare. Estima area itare. Estima area itare kaki mora. Kosento abeke estima area sasuri. Ya sasuri estima emu abeka lakini itare ngukwa na itare. Itare ni ma estima ya itare omwana minto. Jafet nata ono murai bwense kagocha iga. Ono ngo chitore gokora launch ya mangane estima agali kigogi. Nimbwate estima ya itare togoja kubekera abantu baito baitare. Abantu baito korwe samba. Abantu baito korunya bisibi. Abantu baito koruiranya. Abantu baito korunya giti. Nongi wete lakini ngoito mheshimiwa Jafet. Abantu baito korumegogo. Ndobwate abantu baito koru amabera ndo abekera mwarosana. Mwabeka. Twara abekera estime nyinge igoli lyagocha ndobwate estima togo chikobekera abantu baito abantu ebinyoro binde angemerongene nimbwate estima ya itale eri abegetu abantu bakaiba chiwaya korugoro. Mwana. Ngose naberego. Mono moralia. Yes. Omugambi oino monto muya. Asante. Para dobutora. Omugambi no monto mana. Asante sana. Yangate monto mochumbe te tubwate gitu chachi no timuna Jafet. In fact timuna wana chipara. Ngo turabete ya timuna bimiko gade oyonkwara enjulia zingo ngoro kora kini para in fact bimiko gade para nie. Okay. Kaki na soro mheshimiwa nandi mongiro monte bali kando kaki mote kaki sima itali in fact tubwate kaki mochano kaki. Asante sana. Bia monta. Yes. Hello. Hello Getembe TV. Yes, ngoyo. Okay, yo sukirensemo. Yes, hello, Getembe FM. Hello, Getembe FM. Yes, ngoyo. Samuel yasema kurusombo. Mm. Akiumora yuito Jafet.
Oh, na gimbi yole. Omurai na korora gweta sombogo wataka gutenena rakito tenetire kinena mayo kwarangiri wasekete. Yewo no nyako eto angomnyoka egazi kuligererie chireria nyako. Gakyo mugambia ni muntu maana aentutam. Mbiyamo no mwana mito. Asante sana. Gaki. Yes. Getembe TV ero. Hello Getembe TV. Yes, Ingoyo. Mzuri. Ngoyo ngo kwana nere. Kwana na Nyarindo Joseph. Kurwaralia. Kurunyari bali cyake. Iboli kikwa bwate haso mu Kenya kunde. Nali kuboli ngaki. Paranere kurubirongo. Ekogenda nyantura gete kirikiro. Nande kigwa kwana nga eyego chako cross ne yekuru ke umbwende nyanturago. Yabona nera so murobeli ya birongo kirikiro nyanturago. Okay, ngonyorole lichibo. Mbiyamo no. Epara ya birongo ekogenda kirikiro nyanturago. Ngosi nere kwa boli. Yes. Bono iga eyu ya ibeno toko launch and then ntoche to irane after medienyevere etato epare negendrete process ya procurement to gore medienyevere etato toche to launch ne chipare chine na gotebi mune pare eri ya nyalibali masaba epari ya ibeno epara ya bonchali ne chichinde. Okay. Asante sana. Getembe FM aro. Hello Getembe. Yes, Ingoyo. Mora kurugungo mwaka mechira. Ije nywe tenga ninyiria tumwisini wa kolete gasingiye komeka meka chitara ngwe tukwandikira none chibando lero tole buya. Korwalia hugwa kesi mikorwai. Ko gitutu chaje ga mate. Okay. Mwisini wa agendere 3 tamu 32 tamu. Okay, asante sana. Mbiyamo no mwana mito. Yes, Getembe TV ero. Hello Getembe TV. Hello Getembe TV. Yes, Ingoyo. Mbiyamo sana this smart lady Lilian nyabata kurusasuri. So nyabata Lilian kurusasuri. Yes, ningoywete. Njengo tewe gasingi yo mheshimiwa akorira se kiboge tuti yeito. Toko hakikishira ngo mheshimiwa gasi akorira nengia na ndaga ndrewa kora iwo. Yes. Bana bone ka tokorigeria mangana ye chipasari abana banyo batabia. Amangana ye chipara to message bana bone estima yete ya sasuri ngwira na ingambi yamana sana ntwanyo wala testima. Yes. Bana igombi yamano mheshimiwa gasi akora nengia motebi ngakudozi na ndaga ndrewa iwo. Asante sana. Lilian mbiyamo no korusasuri estime iye ino at least bono mobwate estima na ene mogendre igo tubo to endro kubwatrana. Getembe FM ero. Aromuralia. Yes. Itanga ni kwana lyo mheshimiwa wana. Ama igaikire. Ege yankuru nyakora. Sasa konyora chokure. Ikabona poli nale poboli estima yane eyuretega iga nyangena. Miaka ya ngato yatonye kwanere mpakabone hatanye kutonye bikira kwa mwaserete. Ona ndina kutwata ka teria warna kwa meiva gole. Lige network yabo. Uyukuru nyakora mbiyale nyakora na baroseri ne no na roseti pare ntangani ikurukuru kigogi yagenda nyansakia yagenda nyakora yagenda nyakongo estima hii ya nyangena bado teraba tayari chibe sankoligi tokonyora toche tobakorera numaite chiza chinde tokonyora gukora bintu byonsi limo lakini nkonya gotema tuli tokonyora chibesa noro ntoche tobeke estima. Asante sana. Getembe TV ero. Hello. Yes, Ingoyo. Oyo no mukadi Charles Mumanyi kurusasuri. Twara de yo mheshimiwa wangu mirema karani niya. Nende tu atakulia rais ni tujine ne yente sana aparete kagera bone kare kandi biyeya. Jadi kare no mswa no nyote bari ni kurusasuri. Yes.
sasuli ni gere ngare etagete kuru nende kabwa tabaka sombo goigo badire tuzo butemata bantu mbale na intu kati ya sasuli yo yes tutabuga die simu yeyo ni kirudi nyuma ya sere bumwe mukadisa ni die sitima aba transformer ndu bwate badi transformer ro badi many people baba sitima okay yono rende to gusaba rende gito to mubege ta tutale to aga no antiri tam no fota amu dare go to kore mi rubi nai to ngare sitima rende ngaria mi rubi ya ko mi ya okay ndo mende yes dia anche para kurue kelisia kuchiga na dia temba kati ya ta kutumika na kwa ndio kabo tele ende kuru nya bisenda ya cha sombo ke monitori ya na Kongo na dire ni bali ni ojisare yesu tuende koro tinde na ndio boyeto kwa kwa buya okay na ende motebi kuna musabanda mayamu mukadisa asante sana yes Getembe FM ero Getembe FM Hello, Getembe. Yes, ngoyo. Wairire bia. Wairire bia. Ayo mwesimi wa chava tinyakundi. Baba Mbiole. Ayo mumurari yangi Mbiole. Mbiade ngakibwairire. Wairire bia ngande kinde bole nabo mbategera tento wanjete. Wana. Yagoro guri spa. Ira korungo koro soko mjinga. Rispa Mbiole. Biande. Ndolende ngo atengi gatingi yo gokora lakini simanere kwa tutake toto asirie nyambo sero ngumbu aige nyambo sero ngumbu ali kanisa ojirogoro mali nyambo sero angega stwa na beke daraje angina nyambo sero kanisa etaraje wato bekara to westandi guru arafu akadiro kalirendo kware ko toroseriga gakika cyuko gojirogoro etaraje yumbuye lakini sima tutai toroseri nyambo sero naliye ko wena byo mwana mutega asingiya nengiya tutamu mbia mono rispa ninjendosi ninjembeke stima yes Getembe TV mheshimiwa yes murali wa yes na njengo tabango kudio kenjeri na njengo irane yo mheshimiwa ngambia mono yes gracias prenengia ono igona ari kumuguli mheshimiwa Chabeti na kidio kumbiole mbiande tata wairire byanore na nyasaye mbiande mono mbia mono dio kumboli yango igongo tabango kuirane ngambia mono yagera ngo akore gasingi yao gaikera kuro omuntu uri utakere kubekerwera mbia mono gake wana na kunga sei tuboka nyimbo watu promise testima nimbo testima ya kanyimbo ngoja koleta kanyimbo na soko na nami wanargo sabu mheshimi wako kanyimbo ngose igali ese pareri tigese lamiere magali agapara sarigete gali tokacha tokarosia agapara kali soko kanyimbo na nami gali kwa testima ya bongo chikobaletera ono une president gochega abantu bane gweka babwene etwatebe tukubekera kiro montestima baka bali bagotara botuko tuko babekera batolike dibagweta baite buyamba base kogocho wano mheshimi wanaende wono mwana minto wale moweto muram na bone society watoko nya gosabango moneno tali gwanje atoko ikere na into mheshimi watoko tenga na tuno tobekera kempi sinsa alali anyanchogu anchogu KMTC tego ndoko nyara kobeko KMTC tego chakobeka marani wono mwana minto sinya gitaliere yes ndia mona tumio na ndege ndrabo wono yes korochire ero simi yakabere yogo chomwero hello Getembe yes na inje nale kobolio mwesi ni watati yola mikuru nsema yake gatinya ali bali cyate omwesi omora ibwense akara barenga na rigati mbaje te bakaibara macha kigati pakata aba bantu bake gati atobekerwa maje chipa ipoge kabango tachire wono wana korora
ntwanya korage kora macha yuna bakurukira tiaso ito lakini bantu tote surroundings ntwanya konywa yebona kyo mogota konyori umuraje omwana ominto this time round oroje chibese chicha 700 million na chi omochumbo ino okurugunga nereza Hirjanda agenda karigi na liya abantu bakegati na baranyora amache singincha amache abere abantu babere bakurusia macho agenda kisi ayanda agenda kuchimosojo lakini abantu bakegati bari konyora amache igo this time round chibese 700 million na chiko cha kukonya abantu bakegati na abandi go chi town na barabanyora amache mwana ominto igo nkonyorura amache nabaye babona abantu asante sana nabaye babona abantu banyame miso ntwanya konyora amache esa ibitada ibeta abantu banyame miso taja kubaretera jindi nyame miso ni maithe nyame miso ninche mukwanira ache gojo ache kubakwane yeso umuske nyakundi turenda halibulindira igendonkera omonto oyo mambuli igoro ya amacha nyakoe eke maeno twarenge nyakoe chiro lero bono igana abantu ba presidential delivery unit no mo county commissioner twakoligereri amacha naro ale metuo ange miake ne aerire macha alitararosio so we ntoche toligereri enchera tukwane maybe na Lake Basin Lake Victoria South ose mbache bakonye ose dio murai bwensa gocha tubasabere abakonye amache naende buna kwa naro naeto epala egweta mali echiremi it is very pathetic na barama bera sana so toche tubakonye tubakwanere igoro epala eyu naende egendonkero ke bachandete mono epara nero egoro Joko Villa ekogenda Getale yarugetale yagenda mwisho wa lami yalu mwisho wa lami yagenda nyakoe kioge ya itagati yabu yagenda Raganga yagenda Eroga. It is the only constituency tabu atie para ye lami among the 9 constituencies in Kisii. Igo we can at least sing barabu kana bale bango we can barabu konyeke so we will try and tell the president because na barabu nabagusibu nabagusiban na barabu bwente konyolege so we will try to tebyo monene bwense na barabu abakonye because abagitutu bamate na barabu nabantu baito naende nabantu tusigete abantu twanchite na barabu nyolege yes muskenya kundi umurobiri bwo bwachibe kinyumba cyeli kulirenza. Yes, my brother. Kire mbokonyi kichiraleta somugusi. One tigangotebi asabantu bagane tikonyora chinyumbe chikobwa onde bwense no mugusi. Ese ngencho intubuna abagusi ntobwa timalemo. Naende amalema ito na makesana. Eto bwende konyora chinyumbe chi na litora tige amalema ito tonyare ko lema. Because the good thing about Gusi ntubwatembura ange omwaka omugima lakini etogendrete kwagacha konacha una inje enanyorete mbwate quota ese quota yi na agachire ese quota nyenache mbwata abana bane bono abana batatu bono kinko nache quota ya abana batatu abantu bande banyore subone mbagucha kolema so that is why injengoteba abagusi tigatu embrace ebintebi na agenda China one of these fine days for the first time na chete China nkanyora chikoroba chinene ngatebwa abantaba ebachagete kunganya baso echinyombe nali baratige obulimo baranyale gusimika indagera esingincho amalema abo namaya lakini ebwate population ya 1.4 billion people imagine abantu 1.4 billion kilo mondaga chenyombe enkenge abantu abunga bako konyole ndagera so to me abantu babwende konyora affordable housing mono ko bonde bwense no mugusi to embrace affordable housing na ituratiga amalimo ande abantu banyale koleme ndagera tokonye nseye asamangane ndagera chinyomba chiri babwatenga bakoira umuntu takunganya kurugali ache town na lyarati obule mubuli aleme because obule mubuli na ruo obule mubuno bwae onditayo gocha koso obule mubwae I'll have an advantage twice na bwato bolimo akolema
anyore ndagere nabwate nyumba agaiga asa komenya n'abantu bande abana bagochesamo abantu bakomenya buya inyumba ebwate echo ebwate kiregento a modern house ebwate kiregento ime so inche to me abagusi bayengwancha baadopta this model yechinyomba it is very good nenda sabantu baganeti nyomba echi nabagusi baganeti kobonde bwensi Kenya igega ngene ya serikali no kurusia abantu ebinyoro ime bachase imichimo iganga enene ya serikali no ko make sure nga number 1 abantu banyole chinyomba ina cheaper way and number 2 iganga enene kabisa no ko make sure tuanyolira malemu yo kulimendagera because you see we have one advantage ntobwate mbura almost 2 hours lira balieto neriyalire we should make sure we take advantage yelira balieto to make sure na into number 1 tuanyolire egento kuraso bolimi oligere libono iga egento kegwakana buyapi no bolimi ekao before to switch kura ekao yale kisinga nongeza to ekiro bono ige kao is 100 120 baka 150 shillings ekiro oligere liye sukali bono ligo liye sukali abantu bali bakole memesi babwate besengi oligere li chingeni nindu tobwate chingeni chiekenyeji chingia kenyengi nindu kwera chingeni abantu ba Mombasa nindu bategemete abagere muina nindu bategemete asande Nairobi nindu bategemete bono tokolema mbakeke ngakitwaga chirekira se ntubwati esto chikolema ndagera ngaino nyi twaba kustoka kurusia ndagera okay Cyrus ngaino twaba kurusia ndagera una baguzi in the next ndeto wakesa bono igane kwotambwa yes in the next 20 years ekwote mbagira abana bane batatu ntonyole esto cha kurusia ndagera usitwezi na into cha koende supermarket twagenda kuligia ndagera supermarket ndagera tiri kutoka supermarket ndagera ekutoka asa obulimo bole toleme torosie ndagera tokonya abantu baitu okay ese musikenya kundi obomombole gusi asoro ngorwa gusi obomomboro ase buna inwa barai mugwato obomo ntobwato obomo buna bagusi lakini egento kekolak I think tuwairire siasa esenkoro mono tuwairire siasa esenkoro mono mpaka ogochikorro omuntu bu opposition kwaroranga timbwenti kobera nere yani tuwaikire ngakito kobeka siasa esenkoro ime na siasa y'umwana ominto siasa eturi kobeka esenkoro siasa n'umupira ogwakatu onyore egento okonyora okonya abantu bawo oche this ndatebe abuna barai ntobwati obomo buyego mbuyagote kuba very frank ntobwati obomo buyego because kilo muntu akongose side yae intubuna abantu ba serikali etongose side yetu bali ba opposition ebakongose side yabo lakini there are few leaders abarai mbaro bakebake umuntu buno onyonka onyonka nomwete is one person or outgoing ere ali na kilo muntu tali kubeka siasa senkoro no muntu yani ore wanchete yani ere irayaye nebanga no opposition yale ere ngokosoli yale 90 ngokosoli yale 90 usuru na bande but ntobwati obomo kabisa lakini tingo tebanga obomomboro ndanga inrikingo tebonga obomomboro utiko ingache inaki utiko ngibunanjiraki musike onyongara utiko ngibunanjiraki yani naro umuntu ore easy yani takwati manga namange unomaite onyonka tari complicated onyongo ko mwakira ngaki umwana ominda endugu ngayole ali muisi eninju ko chatora ko soli yani no muntu ore easy no muntu ore very open no muntu ko advice ize ote siasa itaiga koleiga turamo to koleiga yani no muntu omuya generally yes ntobwato monogari gwo mugusi li swali edineli kongo omwana ominto nomaite kilo omuntu nomonogeri kibyake nenjo nomonogeri kibyangu nandega nenjo nomonogeri omutindi pa ono inje kilo omuntu nomonogeri kibyake naye buno oleiga aye nomonogeri ogetembe igo ntoko sikete kuru stand iyo igo gusinto gwati monogeri bwo mugusi kilo omuntu nomonogeri kolengana muna
kiro mondo no monogeri buna maitenji imeane roje muna inchi omboli nincho monogeri bo ogusi lichibuli abo no motegereria komanya gusomurigere nabakonyora lichibukuru asole buna incho monyene no monogeri waba gusi nenje no monogeri bo utoji monogeri ngukwana kwa niaba ya serikali n'ibintu bya gusi igo nenje no monogeri yo gusi bwatenya gusira nyachaye bona ngura bekaba gusiamo buna nyachaye akore sibono iga tindara muntu lakini gochimotua unandoje ninje ndanya aliko jokobeka bagusiamo igo naye ninje okay yes umonje mo ligere na baigo monje motegerere tanyoro mutimo komoke tukwirana tugenda ningamba sinchira yogo ikirano Osio wetaro ya yomure wense imejero ngoro gusim nigobono turakoletere enkwana ejemo aseyemo nomo waziri wejisemi honorable Julius Migosio Gamba igoro wetaro ya yomure wense inyorabuna enkwana ye nigerare tu ejemo aseyemo litukuri Jumamosi ikeyega umukinyego kane ochakera enseyemo jideka emeronge toto chiabutko eriyoma yanaralia ya serikali roberetia omure wense nikera chukirania na nikieke babegete bosio asogukinia orgongoro gusem tomo chagotengera enkwane eyemo aseyemo litukule Jumamosi kurasigatene kiao ekebwanjete enseyemo yamarwana jideka emeronge tato tengera mwensi muigwe nararia ya orgongoro gusi ruabekeru ensemo anemona asogukirania amagenderero gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Tembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Tembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Ine nugane techi stage chichi saisi au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Tiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega ilia emeke nilia yaigatua gusi ilia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows imisengurikana nibinde ebinge twakire isimi asi enamba 0700-301-301 Gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Subscribe ase channel ya Tembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Tembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Tembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Tembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share nabasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Tembe Television Network
ekinakyo ekiunga kya Mwamogusi. Omugusi bono lishirika lya ubwanje lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretera obukoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyumba lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku rukinsemo cya Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagokina nyabunegisaku cy'omugusi. Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kya Mwamogusi. Bosio wetaro ya yomure wense imejero ngoro gusi ni gobano turakoletere enkwana ejemo aseyemo nomu waziri wejisemi Honorable Julius Migosio Gamba igoreta ya yomure wense nyarabuna enkwana ye nigerare tu ejemo aseyemo litukuri Jumamosi ikiyega umukinyego kane ochakera enseyemo ndeka emeronge toto chia butko eriyo yanara ya serikali roberetiye omure wense nikera cyukirania na ninkeke babegete bosio asogukinia orgongoro gusem tom cyangwa tangara enkwane eyemo aseyemo litukure Jumamosi urasigatene kiao ekebwanjete enseyemo yamarwa ndeka emeronge toto tangara mwensi muigwe nararia ya orgongoro gusi ruabekeru ensemo anemona sugikirania amagenderero. Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golidense kegima mbamwa tensema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mu cyo Kisi asamagacho a Uhuru Building aselirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boy Getembe TV na boyo Getembe FM nigo tukugochireye masiyemo no jumbe bwebunge ya kitutu cha Chernoth omuski cha Faith Nyakunde muski Nyakunde naki Cyrus ndene ntunda ya kabere nande twasoire ntunda ya kabere iyo ndangania enge inyanzu mono yes Bano nkubuli ainayo omonyene kibeza chikyama kia yuli omugachi we kiama ekenene kabisa kekogamba kekorau ne President William Samoei Ruto. Yes Tebi na kiroje umugusi nare nigintaragokera yes tigango tebi konyore biruge bi tari rais. Yes litangani ngwa kiraba gusimpia mono esingincho wetera abagusi na kikiagerete nkanyora ikirogieke esingincho maybe echikura chirimwange mwaete umurai bwense William Ruto naende akangigina akangi kirogieke no maite gali se kiamo monto monene kabisa ni party leader
uyo koroku William Ruto, uyo kabire Professor Kithure Kindiki, uyo gatatu akoroku Cecil Mbarire, uyo kane Hassan Omar, uyo gatano Muisio Mube, uyo lega igalito kolia lero. So okobangene serikali in one way or another. Kobao monene bwe party ekegokonya number 1 koleta abagusiamo in terms of party. Number 2 kobangene serikali in case abantu maybe bako bagebinto na boko banga ali nayo chuti egendo naki kyomugusito ko mokonya maybe aga stadium muzegento gete igo buna bagusi to bwente ko okera ebintu biritwa iru buna bagusi bunege kiro kiriyo soro kyo chief whip tali rahisi sana because omo chief whip wa serikali noyo omubwika. Imagine asaba chumbe ange 300 na gento ngomugusinere chief whip ya serikali tari gento kiri rahisi. Asaba waziri 22 umu waziri tubwate kurugusi noyomo ngamigosi ogamba igo intubuna bagusi ndo bwende kogokera ebintu birito kweu ndo base go chikorera gosori ndo base go korera mugusi gosori ndo bwende go sikawo murai bwense esinga nchirero toire gento buna rero narora na Bishop Omae nere chairman ya NCIC commissioneri ya NCIC igubuna bagusinto bwente ko okere ebintu birito kweu na gotebio monene mpia mono buna mono igakago chanto bwente ko motebi mpia mono esengencho omugusi nero nyolregen na bera abenga tali nturanyora twensi lakini keri twanyolire buno omugusi nto bwente ko okera na intubuna abarayi bali twanyolire nto bwente kubwatirira abagusi asibale tobakonye na hende to make sure nga abandi na barabo banyolire gento. Yes twarire ko kora magendero mono sana se bunge yago kayo kurusibesa bia mono siri swali elio number 1 ntagete kwakira abantu bane mbia mono esingincho for sure ebanchorete among the many people na ende ninche na arengo moke asbonse bakaranga umwana we na butukunyara ko mutuma agende aikerie bindarete so einere sababu nkominyo kaju chini egasiyo kuriya magendro negasi enkongo sana kobwa ega wake serikali no maitega sio wake serikali ndaisi okoboka mambi kwate bashate kokora nonye kokutoro bozi tafora bozi nteyo nonye kokuleto boyo 1500 kwate boyo bono bobe usoboyo bore expensive lakini gazi yokulia magendro mwana minto negazi kongo sana lakini at the end of the day negento ayebuno murayo kwigubuya inche personal ringo etaiga naligire richipara chiri chikolire bo gitutu bune pare yekorokoro nyakoe yagenda ititi yaru ititi yagenda marani yagenda sombogo nyakiri tamba chanya ore yagenda gesieka gesabakwa yagenda nyakongo yaru nyakongo yagenda metembe iri korunya kongo yagenda marani yagenda mbanda ya monyero kugenda bubaracho iri ya nyamukomba eria bono igatugo chaka ya Kayole ya Ragogo ekenda bunyangi yagenda bunyunyu yagenda Kayole inche buno murai for sure nko igubuya sana. There is nothing fulfilling like lidioko romonta watebgaki mbiamono mugami ngo atroserie para kose mbiamono rinde kondiro na chiete asakoro ku gisangero chinche umungi na agantebi bwate myaka nga 78 agantebi umwana one mbuya muno kwambeki restima bono iga ninku na bongo tebanga ki na inche na bwate taya bone ngoki nende nali yani nkama chikulira esengencho ena rocho mungi no lyago kwana kuruwe nkoro yae so inche buno muchumbe egento nkoga ni mono no konya abantu bane. I transform the lives. Amangane chipara, amangane chiskuru, unamono iga tuaga chiri chiskuru chinyinge. Chichi goroba ogende intanda, tuaga che goroba ogende tamba chan tuaga che goroba
ogende gituri skuru muna gituri ebwata abana 1500 abana bande kunyo bachakire gosomera ibirasi bya mabati ogende bono igasi skuru nero ikurukunga nero gesabakwa twachakire a new secondary school yegorobororo nechi skuru chinde chinyinge, so it feels nice at the end of the day ngote bya abantu mbosa obo muchumbe emyaka 30 lakini turakorera abantu bawe gasi lakini ngoteberia abarayi bagusi tikatubwaterane tokonye abagusi ba minto tebanga kegweke ngaki ya magendro abande batama ninchu tubwaterane tokonye umugusi ibinte bya siasa biche nende bigende because nonye bono iga unatogukwana Nyasaye ochorre president ya Kenya 2027 unatogukwana Nyasaye ochorre governor ochorre senator ochorre women rep ochorre muchumbo kitutu, so tikatubwaterane uno umugusi tokonya abantu baitu tekobanga engakia magendro abande bagutama sikenya kuningubule chibesa chikobekwa magendra ase jibunge ngiki gekoligererwa chamanya kubwatu no maite chibesa cha magendro echikobe kubunge abarayi bonsi pino bali bungali it is up to you uno muchumbe ogende ulikeli rube ogende se ministry oteme nintagite pare yene yebeku elami kwateba yaba captured lakini egasi muchumbe onde ta kogenda okorere gasi yeyu never muchumbe ta okorere gasi yeyu nayo monyene buno muchumbe okoboko ogende chiobisi echi egasi okogenda chiobisi omwana ominto negasi enkongo because ora agenda obisi rero onyore minister tayo gosogenda obisi mambi onyore PS tayo gosogenda onyore okurikiriri rube yes go ahead kobwati from one office to another we be patient we kweru obwati ebintebi that is why ngote biegasi okoriya magendro nere gasi enkongo sana lakini nere bwata matunda iyi ndiyo wake serikali ndaisi unenje bonenge bwegasi wake serikali ko nyaka nye tuome go chiali nenda abantu baitu bangakere chinkobi lakini adenda odide banyora ken ase bunge chiri chitaraikirania magendro igo no mujumbo wene koba koko komochiwo yes no mujumbo komochiwo because ni ntutokorosie budget tali yondo korosie budget ni ntu abachumbe tokorosie budget onde narore committee ya health onde narore committee ya agriculture onde narore committee ya roads buna zahir onde narore committee ya roads onde narore committee ya budget buna inji onde narore committee ya ICT ni ntutokorosie budget buna abagusi na ramo isonde one of my colleagues kwana kabisa gali nga na ligereri pesa nchio egendeke university ya Nyamira teyo no bokora ero monyene no hago ikaranse committee ya education ase abwente kobeke besa university yero siu gusage ndaligereri gosebesa nero gosechibesa chirichiro nchisaine korosie university nenero gukura mono nenero ikaranse committee muntu yubuno yobongo bwa embu yabole tima itinde kukwana lieta liae chitinganji tukwana malieta abantu yes muske tukwandira magendo hase bunge yao nomete skuru ya Marani yes ni maite skuru ya Marani Girls gose Marani Primary yes ni maite skuru ya Marani Primary the last time to korete renovation skuru ya Marani Primary kidogo lakini bono igachi skuru nchiro to korachire more worse kobua EU it's not badly off but we are working on some of the schools yes kera kongo kubweka nane skuru yentanda renta ndo nyebegete birengo bigoroma because entanda diabwate bolimo obolimo bolentanda no bokesana so wekana engocha go agache goroba ikoenda igoro eskuru buna Tambacha Tambacha ebwata abana 1,200 Tambacha Primary abana bagayikaransire class yekemo abana 100
one class ebwata abana 100 nkaamua because this one looks more serious kagenda nkagache goroba so that abana baraisane esebirasi ebyo. So I normally allocate money on need basis. Ogende skuru buna skuru nero kurukumagena moiso nena agacha ibirasi bitano eskuru eyu ne amatobe ichwaterete wachwaterete esimiti nkarra abana mba kwa bere class yebi nka gwerie birasi bitano kagacha 5 new classes. Ogende skuru buna nyandiba nero ya ringe skuru ya maraba ichwaterete nero nkanyiyiri yonsi ibirasi 12 kagacha ibirasi byonsi. Yeah, so that is what I do. I ngokora school on need basis. Una mwana ngatu achakirege Sabakwa secondary school, ke Sabakwa secondary within that area school teyo abane bakogenda ange kilometer 2 kuchikoligie school ngaratigamba irire school angari. That is why na achakirege Sabakwa secondary school. So chiskuru nchiro chitali imbe mono ne chine nchiro chire chimbe mono una lioma secondary eskuru eri yarenge embe kabisa ngateba instead yo koira chibesa eskuru erengi yake tikanga gache eskuru eyu yalioma. So I do it on need basis na inengo bwate eskuru engima nanyerosi yonsi pi ama tukaya injitini kobeka 500 100 200 no, I put money enough money okore eskuru engima at once and for all. Yes, kweba kwa ende skuru yende. So initially ntochito iko Monyerero primary estimana ki number 1 Monyerero iga Monyerero mbone iga epara elamie egweto. That was the worst road. Alafu ntu abegete estima lakini tali kilomonto nyole testima ntochito bange iguru estima mbone iga mna toko kwana holiday yeye skuru ya Monyerero primary nero it is among the worst schools. Onega nkonyero sinde yonsi pi nenenkwa gachande 4 new classes Monyerero primary. Yes. Para ya marani ya Kirungo. Ninye manyete para ekurukuru marani na chaka korosi para ya marani korende kirisia kubeke lami pole pole. Nkabeka Chibak Street ya na chaka korosi na marani itera kine. Eriye kogenda ya Kirongo egutogocha kungura tobeko moram. Lakini abantu abagitutu ababako nganchira nende banje oleri yakabere epale ninjenye beke lami. Yebona. Eskuru nero ya kagere kwa gacho KMTC. Yes. Buli mu wa Chaburuti. Ngayachita. Yes. KMTC eri arona abegete bakatwesa. About 50 million yogo cha KMTC. Yes. Lakini ngatwara so many challenges. Mechande metangani abantu be society ekao mbali ngiredi kongo bolimo. And you know tinkwa gacha KMTC ndabwati bolimo igo nabantu number 1 ba coffee society ba bwente kongo bolimo alafu naende tugulia abantu abande bare within because for you kwa gacha KMTC ebatagite chieka 5 baka chieka 10 chieka chiri bali babwate echire chieka ng'ibere n'enusu. So ngataka ngoli bali bande lakini wono aba babwende konga mbaranga igoti nkogoli aba bande ntara eweye. So obolimo na bwe challenge. So if we sort out challenge obolimo KMTC na bongo chake unabona iri liragia kwende school yetu liragia. Yes. It had only 200 students. Bona igaliragia TVET ebwata abana 3,600 lakia agalire eri ya Kigogi ya Kinire. And that's where we are going to do chi hostel ange 340 iko kingo nyorobo limo abanta ba coffee society bakonga. I am ready to check immediately. Nene ndere maka kubeka jibes chane cha CDF because ni my tobuya wogo twar institution nende KMTC teko be kwandonsi wekebe kwese level 4 nya kitaliere bakebwate mochari. So that is the only place ira abeku marani. Moro beriori mu kwanza ngayechete noro. Yes, noro. And it is working very well. Unabona iga abana bali na achagete na barabu elimu kwanza mbono iga bago chikokora form 4 lakini ko tebekana bange ninga bari no
ninche ngwakana school fees yabo tigo yuante byo mwana oyo mole isiko by the way etoso mi abana ange 300 na gento bone abande school buna Marani Girls Marani Girls konye yakure yabwata abana 50 rina swete nkabeka abana ororo kwetere program yane as we speak today Marani Girls ya wate mini ya 2.8 the other year ya wate mini ya 6.9 na inde abana abu bali balenge Marani the other day mba roche abana bagotenina anga abana 100 na gento bali inchengo somi kwetere program yane abande ebamenyete buone some of these girls and boys ebamenyete buone ngo somi oyo munarore Loreto Rimuru oyo ndi narore State House Girls so very Marani alikialeni oyo ndi narore ore Kaplong Girls abange ngo somi through my own initiative because the first time na currency na barabo ehani nkai gukolera the other day didi abana abaso agrete kanya no maete ko buya ganyamba ka abande bagende school nkaganya nkaira after abande baso school abana nanyorete ange 138 bonsi kabaka ndi school baso school umwana narore Marani Girls bone na alirete umwana oyu ari grade 10 nere ogo abayibuli baye batamete nero okulinda omwana omwabo ure grade 5 nero okulinda omwana obo ure myaka ebere ekabidi omwana oyu mwere skuru alafu ndi komo kulyegasi okulinda abana babo babere abake because mbabu ati muntu kubalinda abayibuli batamete. So most of these people don't know even what abantu iska bagwetera. That is why in my constituency a bursary I make sure kiro muntu onyorere bursary because na chetenka manyabuna abantu emechando bagwetera. It is very serious. When you sit down one day urale ro mwana omitu Cyrus. Okay. Yeah. Ngikira bakongo ko babune bunge ya Kiaru baba roki obakana chiringi chiri misano. Bakanreki ngikira bakongo ko babune bunge ya Kiaru ngayera ko rusibe sa kugera ba roki obakana chiringi 500 ase tam. Kiharu tingote bitabauti ya Kiharu nechi constituency chinde bune chito. Yes. Kiharu oere chibe sange chia ichonsi pi akobekese basari into una bono iga chiskuru chetu ichire chimbe so kuiko balance e basari o balance no kwagaja chiskuru because at the end of the day no bakanire school fees alafu mbabu atibirasi is also a zero sum game igo iko balance oro siebirasi nende o make sure banyorere basari noroche buna inche in my constituency bakanyorere basari abana bare chide school ninchi na introduce mangane yo kona ne basari uchi abana kibare chide school esenge njoli na soete ena nyorete the level of absenteeism in Kitutu Church North is as high as 67-70%. Na kuruelio lina soete nkanyora abana bakonyora chi that time eba lenga nge 280. Yes. Last year as we speak ntuche tikonyora mwana nonyoyo mo bwate ekagera esi constituency kianda ni ndutu agasikire tokoba namba kianda for the first time to abete namba isana and we am sure uchimotua e constituency gocha kutangana esi sub county ya Chichonzi Kitutu Church North gocha kutangana. Yes. Yes. Umusikenya kundi naralia ya gwa promise ti abantu gosechira nchirichi chikwalire tabantu utaranyara ko gochikirana. Chira mono ndoche ntaraikirani chinyinge cyabo na atemde wikirani chira ndoche ntaraikirani buja una natagete namangana amache natagete kokonya abangina sana igoro ya amache lakini lirina asoete nkanyora mangana amache na devolved gochi ese county government wono ekambera kongu usuguma mangana maje because that one is a devolved function under the county government. Yes. Ira ya kabere na mangana yobulimi abantu baitumbali nse sana
mbaranyora obosemi obuya iguru ya buna bara tuge chingoko buna bara tuge chiombe chiri chiko ba amabere buyeigo buna bara ekawu yabo na nini ebintu bunebyo esengencho naende bono naso etali nkanyora ebi nebintu bire devolved lakini nkonya gotemande buna amanje nkonya gotemande buna bono ngochu turi kubeka kiamugore ndo abegete mutuntu ndo abegete amache ngochi turi kubeka sensi ngochi tubeka omwenga nyaboro abantu abegete ngokoro twara abekire lakini tinda ikirani buna natagete lakini nesinge njobono na chete nganyore ebintu ebire devolved ani amagokane na retired tinko nyara gwetani asina atagete yebono narele ya gwikiraniri atarengo kurwasobora ibwarwa bisi kagagere binge umwana mito na biri bebi number 1 chipara ange 75 chirichi arenge chia national bono iga chionsi ange 75% na chibekirela amangane stima ogenda sakoro kugesangero chinche mbabwate stima na babekire ogende manyansi mbabwate na babekire nyankanda mbabwate na babekire kegutu mbabwate na babekire iranya mbone gango chikobeka ogende nyabyozi mbabwate bono na babekire ogende murumba mbabwate stima bono na babekire ogende nyabitiro mbabwate bono na babekire ogende simwaga ogende tabaka ogende samogara saramba ogende nyaboro banyamitanda ogende sakoro kukionganyo ogende sakoro ku Esten Botaboli ogenda sakuru ku Chimo ogenda sakuru ku Sasuri ogenda sakuru ku Nyakome Nyakamba Nyamage ogende asakuru ku Megogoto ko chikobeka bono iga ogende asakuru ku Tabaka tuabekire ogende Nyabisibi to chikobeka bono iga ogende Mwamabera Mwarosana Nyamosoga Nyamokenye Nyabi bono iga buna tukwana buna president gocha ko chitoro kobeka Nyabisibi Iranya Nyagiti Ryachae asakuru ku Magena Esamba Murambo Mwanyakundi Nyamiobo Musocho Nyasoko Sensi Primary Nyanteru Bigege sakoro kusoko asakoro kunyego asakoro kugesonso asakoro kunyabonge naende asa etegende baka kyonganyo rugurari asakoro kunyegesa umugako yukwana bono igasakoro kuitale asakoro kugetiongo 1 echichionsi nchiringo chikobeka bono iga so to me ndoche naitani nonye birengere libina wate gokolera abantegazi so we are pushing on chiskuru twarosiri chiskuru kinyinge ogende skuru buruna nyakeyo twanyerosi moisonde inna nagotebi tambacha una nagotebi una nyamukenye ngochitore korosi skuru ekuru kweronge skuru ekuru ku itibo skuru ekuru ku kioge iskuru ekuru marani girls na nyerosi nengo nyerosi nde bono iga chiskuru chi nyinge etuli nyansaga bono iga buna tukukwana ngo cyane korosi iskuru ye ramba there's a project that has stalled there for many years iskuru buna nyakora there's a project that has stalled there for many years ngo chikorosi nyakome iskuru nero ngo chikorosi nengo cyane ko babekristima so averagely nabonda atebe maito muntu naro goya assess una kwa assess gabuja injene student tingwe timate asante sana kideka nikomi hase chinsenye chiabono botugo mwancho motegerere na boigo mwancho murigerere iborikeli bwate gocha sumuske nyakunde namba yesimia senchera yesimia radio igere 0741583878 na boigo esimi hase tv ne yerega bwase screen yago iborikeli bwate gocha sumuske nyakunde Katembe TV. Yes, ingoyo. Oyo chira kabisa. Katembe FM. Katembe FM. Yes, ingoyo. Neguro mheshimiwa chafe yako kwamba bia sana. Estima ya Masongo last mile taraje kwanera. Ega kinto ichoretia ega last mile ntraje nyoranto ese transforma nero. Okay. Masongo nere inakwa mwanya kundi masongo nere ingo jigokora
maximization na kubeka estimate yonse. Okay. Getembe TV. Hello Getembe TV. Yes, oyo Davis Nyabeli. Mheshimiwa Bairebya. Bairebya nyakundi erieta lyane mbiyole. Oyo Nyabeli ko Ruchimo. Nyabeli Yamono sana watoganyite stima ono siku hizi na bonko gendanga. Asante araliawo. Chimo. Chimo, yes. Inere project nene kabisa tu akolete bo gitutu. Chimo ega Chimo PH ega kando. Very good. Mbia mono. Yes, asante sana. Getembe FM. Hello Getembe FM. Yes, ingoyo. Ndatera ngango mukongea tumuragiye sana kumukonyo kwa amange. Mwenyewe mwenye sima ogekira pana mchezo ije ntunara kumusababu ne pane ole ya kumagonga. Tutegetionge gacha kutoka Rambo. Yale konyale kana ya tugekirania karami ngana utokogoka. Pale nere ya kunyamundo mate itasaidi. Tegotiaje kubwata ligesieta. Okay. Na kurugesieta gokirogora genda mpaka alia kendegere abago tokonya jamono tane gasha ko na mupongo jamono. Asante sana. Yes, Getembe TV. Abago tokonya. Hello Getembe TV. Hello. Yes, ingoyo. Hello. Yes, iriga network yako. Getembe FM. Hello. Yes. Hello. Yes, keroga kesimi yako kane kibuna heliogi riredi yako ni igorirense kabisa. Getembe TV. Getembe FM na Getembe TV kwa hiyo. Yes, ingoyo. Ngakijia vetio ya kurukumu korinto na Sara. Sistema chira raki muna cha. Oyine Simba. Yes. Yave dine Simba. Na otobekane constituency yani ya kitutu cha South. Ijutabu adimurai. Lakini entongere nataka kumuvoli. Yagwara na bongo mupongeza kuna bono ngino mufundi ndebo kwa gaja. Na chita alikuwa gaja ya swa kuruka maroma. Yes. Otemire. Era munadu nyedene yegurukunya koe nganda bakoronga itagisi kubuna gote itari gose kungainari. Bono igo nkumuvoliga. Ndabona batukumuruko muna nero monogeli gwa bagusi. Asinara torofiri daje gete alibu sormo nyenye lira ngina mbana. Ono murai takita ngwanta niyo nago sorora. Otugekirera mwenye ikaga iranda gaiga ase dispensary. Abantu bamara na borobure banyorere we yugutaga iga. Nacho nyerengere eya kabiri. Mugambi ngo tare gaiga usi. Kitagete ngumuikuranye. Utango tema naga iranda gutira toteba ino mwana umuntu. Mubeke yaronje kinga kiriyo ukenyateye kurukuru getare. Etinya tieko etirimbo Kenya ko ende kyo genda bakamu. Agimote ndo kito kitokesa so bonge na indu so bolcheru. Agito te jabe etibono to te gona so bura yubo to manye ko koroli go chubo bo mpi. Ati indu ndu kwati. Again to yo itate berete one time. Lakini one time ya digamanye na indu bono one time ine so ko mwa era agenda. Asante sana. Abantu bamara no mugoji gukora obotenzi muti ko mujabedi mwachire mbaro. Javedi no mwana umuye sana. Na aroli kira muji nago te yende gotire ya sakira kagero tembanda. Mbanda ga sukuru ke tarati ichi chuma etire kyo soke gurari nyenye. Ige yandrete construction ye yandrete. Nana bachaina bago bega tali bintu biri arenge biri ko. Oiso kwanda guchimate kamsa kuchinya kongo era mwini ganyirorete. Akirende javedi ndiye mono. Enje muskore nendi na yamangana etikuru na liwa kwana igore yabana bayo okotie kwende posa. Ndo tiga nyekiri mwana onengo somaro. Yes, inyiro mheshimiwa na gikoroko. Ngoro kumo korinto na Sara kurijisa mukiranda. Ndiye mono mwana uminto gotukobuya. Asante sana. Yes, Getembe FM. Tembe FM da nani Bairebya? Yes, Bairebya ngoyo. Mwana ajira zana mandi nikuza tunga Mheshimiwa chafe tige ndo nawe kwa nanga bikinga mbije mwana ga kitaka.
Yes. Tiganya sago sinu mheshimiwa Chafe. Mbia mono. Ai no monto wabantu. Mbia mono. Abantu basasura mbia bale. Abantu basasura mbia litukotoka nyeta noko bwacha kwa hamambi. Twale gukora neza buyere. Mbia mono nkwaniri abantu basasura. Mheshimiwa gakina nitade kuirore gendo kiri itale. Nitake toke ku mutu gakya soko tara kwana ko estima ya itale tindiko beka mutu na begire chibezo already. Mheshimiwa nyarengera alafu ne kilo ya mara ni gaki mheshimiwa. Bono. Ekyo ya maneke MPC ilikuwa tete ya linga mara ni gali. Bono. Aki mheshimiwa nako na beka barunza no tandoji. Tenena tikakubeka marusi tenena mwana minto tenena. Asante sana. Biamono. Yes, Getembe FM. Hello. Yes, ngoyo. Yene elija. Kurwarali. Kurumbo saraba town. Toleni. Umugambi nato konyete basa likurunya kora. Ugo mwakira ngambi amon. Sawa. Yes, Moske Nyakundi. Mbia mono, ndoje nimbwata maswali kadhaa gaiga. Yes. Number 1, ulio mboli uriye pare kurukuru magonga yagenda ramo. Gwetera kia mugore gari. Pare ine county, lakini last time na abakonyete nka ngure pare yunkabeke omoram, bati pare ine county, lakini kuchumutua tokonyola libaga nero ntochitunybekera. Mundu naro oboli kurukitutu chache south igoriye pali na abatebiri itangani kurukuru Jokvilla Getare Mushwarami Nyatieko yagenda Nyakoe Kurunyakoe yagenda Kyogi Iranda yagenda Raganga epale yo nenenda getabantu ba bugitutu mate mbatebiga ntagetiri tukerio Jumatatu moje Nyakoe gari asobunge tugukwana iguru ye pare yo moro kyo monene egintu mutagite na kikyo because nere we kamanya ki no maene moge tagite igori dimo wochingera kabisa iguru ye pare yo nero monyana akorana ki eke maene abantu abani pare batagite and I have said abantu bamate na abantu abaya ndabarabu they must get an equal share. Yes, serikali. They are just like any other Kenya. Isinginchi na bango. Ya kabere mundu naronte bigoro ya Iranda ndo sie pare ikurumbanda ya Iranda na biki daraja ondo arosie daraja eri ya Nyansaga nkungura tole ipare yu ebuwatane na Iranda ndiko bekalame bono iga lakini nkungura tole ebuwatane para igendrete bono igani iri ambanda ko igoyo muna kwana igori para ya mbanda nya mukomba ngenyi igendrete okorbo ni gano mu China pare you was among the worst roads abantu banya bworo banya mbuzi bakagete pare ite kilimo igazi pare yungu kwere uyo naro kampono igori basari uri taunya inche buno mu chumbo kitutu cha not. I made sure a bursary on the when you apply a bursary. Neneno mundu kitutu chache not everyone gets. Uyore day school, uyore boarding, uyore university, uyore polytechnic, uyore KMTC, or on the when as long as I know mundu kitutu chache not everyone who applies for bursary gets. Udio tarikonyora ago chobisi. Tomotebie sababu otaranyore basari neye in case aitali monto bugitutu etogoseli kegotoka eno monto bugitutu twagotebinga tobegeti bande gendo bege bande oche twako basari tokonyoranga nota eto gochenjie kura goche bugitutu omwagi kuru bugitutu chenji change what we basate na vere you ready ese Kenya kuno so jase nkwara ndiyemo tadetunda kabeti osi taisai
Sanya wote bamugusia isaini. Bamugusia isaini kabisa. Ngaki bamugusia isaini. Bona ayo manyana isaini. Bamugusia isaini bo bepi. Njetana wote bamugusia isaini. Yes. Show me one clip na tabiri bamugusia isaini. Bamugusia isaini bo bepi. Bono kura. Njetindie treasure. Tindi omugusi. Yes. Tindi kora abantu ba UDA. Ngaki wote banga mugusia isaini. Nore no kwegena uno mugusi na insi ya Kenya. Insi ya Kenya. Na umugusia kora. Lakini timaiti tikato we give ourselves time torole. We give ourselves time torole. Nchiraki. Yani ntoche toro no maite siasa ino science. Yes. Kilo muntu ungwa alo science bwae. Tigaba kwa kubo science bwabo because koboli na barubu is a democratic right. Is a democratic right on the one na baboli kiapimba aboleti babo dida na aboleti abantu na abange baboleti nonyamo nega maraga koboli ali nani okio mtata koboli ali okoboli na bomuntu onde bwensi akoboli na nonya ebone ya Cyrus no utina ngo sinaye na bokoboli onde bwensi na bokoboli musikimati angai kwa moirara nere ngwete ngoboliale ngwete nere ngwete ngoboliale nere mbuya tigabo numaide na hote biri umwana ominto siasiye no bo science kirombo ntokwirige tyali no chikune titokotereka tokoligeri William wasitwa chete tokasoage ti tokaligeri William baka kaira chikura nere ngwete ngoboliale which is good, it is democratic right lakini tikangota ebisairas rero yes again tona achire komanya no mugusi aso mugusia rochi gochi yes kogotaka kuira chikura kogotaka kumanya ingogocha kobe president ya Kenya ligerere so mugusia rochi gochi kokoro mugusi ka kogenda okobe ayako kolio aseki in 2002 abagusi bonse pi itwa chita sawa ase mwana minto the late Nyachae may his soul rest in peace. Twensi tokagenda ralia ororo ngai serikali ya toge tokoro esikibaki 2013 in 2002 2007 twensi tokagenda gwambo nyundo esekali gatoka ralia esikibaki 2013 Kilomondo akagenda nga tibim 2013 abantu bakateba oyo uru oyo na Ruto ngo jibale ko sieke rumumbu nini serikali katoka ralia ezi Uhuru Kenyatta na William Ruto 2017 bakateba bono abamba konyara ba usibonzi bono bakateba bono tokosoa tibim na tialala bagasomo gimomogim Uhuru Kenyatta na William Ruto bakaira toche bono iga 2022 abagusiba gatebanga last bullet tosoe tibim tialala agbombo kiregento omugusia gasomo gima bali abaketu asoete Ruto tokarosia serikali ya Ruto nonye 2022 omugusia sako cha kominyoka gochi inchengo cha koligereria nsemo ngende muinali aso mugusia tayo singenjo ni maite aso mugusia koligereria gochi muinali no serikali kale nkimote karansira buna bagusie amo mukwaniri ugirimo aso kwende kibuna muchikanya urumurai inche buna inche ninsige tabarai bonse bagusi lakini tigango tebe umugusi sometimes etutagetenjera ere nyororo most leaders kotebie ke mainerero abarai abange bagusi they are ebatagitebi intebyororo mbatagite ku struggle mbatagite ndako genda kurwanirira mono atagitake ruchinkobi utagitogenda matanga okuwa ne one time orame serikali oakeruchinkobi tutagiti kogenda obisiuligirerio mugusi. That is the biggest problem to what buna bagusingo tebirero for free mugusi abarai baito mbatageti
eti esabari erie nkongu etotagete esabari erie nyororo yogwakira chinkobi nje natebete abantu bane babo gitutu chache not chitita etinkobi I don't want nkobi tinta getinkobi tigandu wane I sweat omanye ko ngakira chinkobi dirie bintu byabere buya and I respect abantu bane babo gitutu bakandemere sana abantu baitu bakitutu nyot bakandemereri bono iga chinkobi echioroche abantu bagoteba mbya mono nesinginchu twaeterete egasi enkongu n'abantu baitu babo gitutu chache not they persevered a lot gocha goikasi twekire bono iga so abarai tigangote otubwate members of parliament na ende ntubwate leaders ntubwate a leader na ende ntubwate muchumbe tu abantu abange bagusi abarai abange bagusi they are just members of parliament not leaders a leader shows people where to go. A leader wakes up in the morning ogenda kurwanira abantu bae emechando tubwate bunabo abarai bagusi we have selfish interest ayota getuira neta myaka be ayota getuira neta myaka tatu utagetuira neta myaka kane utagete kuira na chitaminye lakini torakonya mu bantu ba ukende not even one road of tarmac road, not even one project yestima, not even amaji esingi nchuta geto kwa keruchinko inchetinda itu monta ngakeri chinko for what reason? Okay, ngakeri chinko bi ese tebese gas na kolir kokoratinda akora gas to ngakera kura ngakere ekura after kwa rodire gas na kolire. Let us work for our people. Buna barai bagusi ni ntu buna barai tokoyeri abantu baito. Okay. I'll tell you today. Yesu musikinya kundi nkobuli nkwa romo barawe sokya elia barai bo kwamelia serikali wakoleta aro asorongo bagusi. Yes, narora nichikoba a different urwaseta yo murai bense ntongo saba abantu baminto number 1 democracy negentekia ngosaba tigakira omuntu ache aone chinyanya chae noroche buna bache tobone bagacha bakaona chinyanya chiabo nabono igo murai bwense ngochali tigo murai bwense ache nero murai bwense aete kirase areta magendra koleta tomorokia masikani ae tomochengere buya kagokora toira airane agendra okolegasi ya Kenya because nero murai bwense nengo saba abantu baito bonsipi pasoka sovonge barisivo murai bwense buya nali na intutura agendra konyora magendro una county chine because nero toro kiriama ya ebinte binge byago chakoleta mbyalengo stadium njalengo airstrip njalengo University ya Nyamira njalengo cancer center njalengo chi affordable housing njalengo hostels njalengo murayoyo tikangote bi mwana mintu Cyrus William Ruto maite amagendro ango bolito to kobisa nabo kubeka kaleso iga lakini ekonya gukina lyoka iga magendro to kobisa egasi William Ruto akolire emyake ye tato ene abere pune president ya Kenya. No other president has done. Fertilizer from 7,500 to 2,500. Yes. SHA from 7 million Kenyans to 30 million Kenyans. Chipara, chi hostels, chi market, nini ekao from 30 shillings to 100 shillings, 120 shillings. Binte bito kubisa abana baito amangana nyota mangana kazi maju yani ebinte ebyo mwana ominto na agotebiri a track record y'omuntu engobolito no takakobisa gwekerorekana ebintu byokora butuko gweka birorekana mugaso ebintu biritu akolete butuko na William Ruto na biebi boniga bikorekana mugaso maisa marore egasi ya William Ruto bakaba bakubeti ngaki ebintu byokorekana bono iga Talanta Stadium, the biggest stadium ntosa betino onyelo ni yemo Bomas of Kenya, the biggest
biggest one in East and Central Africa south of Limpopo. Tianya gokorekana egokorekana nturi kwe mukilon chibesa chitu bono igana infrastructure fund inkitogo cha gukora ipare kurukuru Kaplong Keroka eche Kisi school imo keigoro ekorobe bintu biri okorora Kisumu round about yali bintu biri bya Nairobi imo keigoro igumuinari ange junction emanye kogenda aralia baka nini baka Kuria Chile ni satugotira isatu utirimboka mwana mtoto chesa no na sikiboni omo sikinya kundi sikimuta kolete kurumega emiaka no nebere kurumega sikiboni you know ebintu kirenge into ekikubango etwanyorete serikali yeye ebwata madeni amange tengote ebi kwanza Cyrus you know esi chinse sita chirichi abwata madeni kwenye chiasinyiri kuwakana the only country ya managite kuwakana madeni ekarue somotego yuwa madeni it is only Kenya the rest of the countries chiasinyiri kuwakana madeni chikagenda under receivership, most of them it is only Kenya that paid its debt. Ising into yayu economy ka grow dollar egasuka kuru about 168 shillings to 128 nende kaba very stable for the last nini amafuta agasuka kuru 218 to 168 170 shillings ekaba stable the reserves are $1 we have a reserve of dollar for almost 6 months ekagera ligo lidio buyo likasuka from 7,500 to 2,500 ekagera bono iga tukarusia madeni y'abantu aliwe sukali etu akaletere sukali yonsi from Isiko for the first time esukari 70% twanyenyorete ku Kenya gaiga by next year chinse una Uganda Ethiopia South Sudan Tanzania gocha Kenya kuimukie sukari ku Kenya etokobanire sukari okay asinginchi biro nakingote bangaki William Ruto ni fire si fire William Ruto ni noma si noma mbwekze kwa William Ruto asinginchi biro ting libolindira ante tenkuboliri omwelyo yes abara imbalenga tubwate bacholire kwetera sekia make ya UDA kurwa sorongora busi mbe aba senator abachumbe Osoro abacholire nominated ani nominated etubwate Oyomo o ba UDA gose UDA no Oyomo esi Okenyuri balinge babere esi Okenyuri na Glory Oruoba nkiki abeta Glory Oruoba no maete bono achete gokora ebintu mamincha yekiam ekiama egetegeto loyalty we call it loyal to the party loyalty is key lidio choli tenga lidi or elected omo choli no muntu elected ere tofauti omo choli ani ekiama ekia kurichita mabera ka kwalibaga igogoika obe loyal and fidelity to the party ogende mamincha yekiama nasikikero kitachitorongora gusi because normally lidi o submit a list ya IBC that was in 2022 ekubwati olio renge after her turiko chora igobo saigo wikaba kubwati a list yeli ingorenge after her atoka no mungina gete kor western nero obete after her ese list yes mugusitalengo isaino go swakero gekyo ya mugusita lengo umugusina alengo lakini alenge nsali umuntu orenge next after Gloria no muluya nebanga no mugusi orenge after nero orenga okonyora lakini egatoka nga umuntu ora after Gloria ne kabire ngao akaeo musikinya kunde tebyo mwana omuntu Cyrus kwa mochiwo naye gwasugumete ngane yebusyo sana ya Gloria ya Gloria asugumete lingane liriyoka era omanyana triabika ngakiokoge yani ngakiokoge na maminje yepati ngakiokoge na maminje yepati party na gote bri mwana omuntu Cyrus we call loyal and fidelity to the party ekina kikiriki ase champ bono igatika ngoboli Cyrus nchake kora ma William Ruto ukahede William Ruto nanti ke party ya muna treasure nanti irani ribokongo ngakiokwera ni ngorai
wone ganda ameru William Ruto ekiama ne kiaye na members balimbandi mbakoti engariga digashaku yani ayoko nyago chori kiro monto members mbagoti they cannot leave you. We go to our fidelity and loyalty to the party. That is why inche they're very loyal to my president William Ruto. Tinkumurama nende go ikambu atibuna ekiama kiane kikoteba. Kwanya korra buna ODM ko watia mangana. Digire buna aratia ko watia mangana ODM. Deputy party leader. We go siki kiama. It is one of the institutions we go to our loyalty and fidelity to. Okay. Yes. Sama singinchu yebiro ingana kyubwate yo mwiri guchase abamenyi gusaba n'inchi bibunge ya Kitutu Church North kitoko. Litanga ninda ite kwa kira abantu bayitombiana mono ba Kitutu Church North na ende mbatewi ebintu biri byonsi naba promised weka mbakolere nende weka nteme mbikole liya kabere ntebi abagusi gaki asamasikania manene liye president yetu egocha wocha nko basaba gaki musoke asobonge mwoche tuchengere umurai wetu bwense amagendra ya koleta na magendra ito bunabagusi tinchu tubwaterane to make sure nga umugusi nere osoirese map onyolira magendro esengencho 92 ngwaka na tolebango buna abantu bande intu abana siase etwanje tekorra maino litorra maino buyeiga na litokoliwe ginto mono igoni chitobwaterane tutwara masikani ntoramonde ntochegionde tokole siasa yeito no molembe na ende onde bwensi wocha gusiko likichukura ebe no mwana ominto ebe Rigathi Gachagua ebe Kalonzo Musyoka ebe nonde bwensi ebe ne president yane olinganje te William Samoei Ruto tikakiro monto ache aligichikura monto tache gionde kiro monto aone chinyanya chiae bali bobwate chinyanya chimbaliri chintobu chiwato musoli omonge unicha William Ruto ne cyane mugore mbia mono nimbanchete abantu baito Korukisi County na Nyamira. God bless you so much. Asante sana musikinyo kunda so chinga kiyogo na wikirana igase chi studio cha Getembe. Yesu mwanchumo ligerera na bwigo mwanchumo tegerere na wikira gabo nongo ikiro mwiri wengambo ya tutukara rero. Elietera ne sara sinya kunde na bwigo na gosabiro botuko na bwigo botegerari no buligereria borobuya. Mheshimiwa Josephat